Jaum kou chu upate jouse khat tuni eiho nikho hi jeh in bati bik der leu hen. Jeh lama ambience pathum aum a, jeh lam hi, lo hi ti ve. Upa jouse, kou chu upate ho jouse kha. Lama hi, ama lama hi kichut teitei diu ahi e. Ti chu kong hetsah ding tin. Da kule la kita wai ta. Program hi alang pan thei ding kisa tai ti ve. Lungset takin kou chu upate jouse kha. Chutna pathum aum a, na lam lama chut ding thei. Lama hung chut ding un lang. Chule, mipi te ho kha le, ama lam hi van nai deu hi ti ve. Nai deu ama, van ki um deu hi ti. Hung sa pai deu. Ale. Sengki, sengki na khit, khit. Song. Yo, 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 nai deu tu. In hong khen de khen. Kei nu he mas pe na ka to ba ka to ka ka chang. Ka pon me ki be. Hello, iba kuma to, hello. Come on. Nangho lam jong kahung ding. Tou le bia. Ale. Pathen in hun pha eisempeh a, tuni Upa Seilemlen vaidonna le Upa Olden ahung lakna chunga kipa thugenna nei ding ti kha, insung mite program neocha la kigonga, hichu hou dinga alou theilou ti bep ho hung kihe ta, hou ding tile chu isopi tamtah itang gam a um ahi jikin, le ngan je ho chu alou theilou bep te ho, apoimo bep deu te ho hung kikouvin, ko le ven sina to, je program hi, innei ten, insung miten, matpi akisomna chunga boina bangma umlouvin, itang igam le mimal tinin, ahun taka program te ho pan thei ta dinga eikoitu ipau Pathen, amasapen takin ama loupina chang masa hen lang. Tuni conduct ding hi ahile, nao Pauthang ahi. Ama hi boina anei jikin, ahung thei talou jikin, keiman hung kop, hung lo tang katin. I program ding u khatvei suklatna nei hitiu. Hunbul pauchapna einei peh dingin Pa Khaikholam hintin, vaidonna thucha Pa Khailun, kin kibol genlatna, je hin, keima kahin, insung mite hun, kipana maicham luidonna Nu Nemneilhing, ajo phat tak le kin thempu hun, Pastor SL Minlun Neisel, biltu Pastor ahi. Je jo phat tak chule Upa Seilemlen hun, ama hun jo phat tak le houlimna Chomkim Mangnom te hun hung koi ding ahi. Je ho chu hung chai phat ule kipa thugenna Pa Lamsat intin, hun khak le an nekna dinga pauchapna eikop peh ding, einei peh ding ahile, Upa Lensang local chairman, tolsunga ama hung hi ding ahi. Jeh a chun tuni sak le thang a hung khom te, houlim nom te ho lengan jeh kha, hun ikipeh ding u ahi, ti kha lengan, ahung kalsong te ho jousen he hitin u. Abang hile, tuni program iche thakna ding te ho jouse u hi Pathen umpina toh, Pathen malsomna toh, hiti chun hun te ho mong taka ama loupina pe jing koma, lop taka imat theina dingin, hunbul pauchapna einei peh ding, Pa Khaikholam, aman hunbul pauchapna einei peh dingin ama la tou masa hitiu. Hallelujah, hallelujah. Kon kipa um a, ei le ngai thei jing le, nani ei kan. Lalpa, tuni nikho hi mi tamtah kon khat in thina manna ahilou le boina chom chom a lungjing tamtah i um intin, keima kahi le, akho le atang a te, chutile khomun a te, khochom gam a te, hiti chun kangaitona te ho, je program apula kakingaitona uva, kalunggel u le kangaitona te ho eilolhin sah tu Pa Pathen, kakeng kipa thu kahung gen e. Lalpa, tuni hin keima mihing maimai in kagen ding u, kasah ding u hi jeng le lengan, nangma la pan lou chun keima panna hi Lalpa athon maimai ahi ti hi tuni le kengin avelin kipa thu kahung tun tina. Lalpa, tuni hi keimau mihing in, o, je kanao Seiboi kipana Lalpa, na malsomna napehna chunga tuni u le nao sah le thanga hung kikhom te toh, napahna la kasahna diu le nathu kagenna diu nangin bangkim te ho kama eipui dingin Lalpa kadotna mau sah mai te ho eilo tin dingin Lalpa Jesu minin kahung don ahi. Amen. Akoma pauchapna thamon umtah mai nei jouva aban che hite no. Mipi baidonna, insung mite lama pat in Pa Khailun in ahung lak kipa kumin a. Masapen pen in, hitabang hun pha, damna pha eipeh uva Pathen komin kipa thu kapoh masan. Kipa min tuni thu kangaito a kakipah in. Mi tamtah, hitabang mite ho chang nom a chang thei lou mi ijat ham um intin, jongle Pathen mapuina jal le, Pathen in kaitona jal uvin. Tuni nikhon, Pa Seiboi, Seilemlen ama hi, Tochung upa, Warden, ahung channa kona tuni hi, insung mite hin, kipa vetsahna hin, vailhunna inei pi teu ngaito a kakipah in, hiche ho hi, keima hatna le keima bolthei ni mai thei pon, Pathen hatna jal a hitabang hun teu chan thei u ahi ti hi mu thei uvin kakipana masapen pen Pathen koma kipa thu kapoh in. Hijongle, tuni a, ikin neinauva, nu le pa te ho, pa le thanga, sopi u le nao te ho, nahun te ho, natoh ding u, ahilou le, natham ding u tamtah pi nahung dalha uva. Hiche lai kin, khohtah, nei khohsahna jal uva. Nahung te ho kangaito in ahile, kakipah in, tuni nikho a hung kalsong ho nachung chen uvin, kipa thu vel in kaphong kit in. Hiti jongle, houbung upa ho, local ho ten lang, hiche lai muna tuni, Seiboi. Seiboi kin a, hung kalsong ho hi, kaven ahi ahile, kakipah in, kangaito in ahile, tuni nikho ho bang hi, kapate ho chu namana le, ita thanom teu ti kaga ngaito in ahile, kakipah in. Ahinla, eima bolthei, eima ngaito thei ahipon, hijeh chun, ijeng jongle, tuni kin ho hi kangaito in, kagel in ahile, Pa Seiboi jong hi, hitabang hung chang inte ti jong hin, ken kana ngaito khapon, kana geldoh khapon. Ama, hitabang te ho, ahung chan te ho, kangaito in, kakipah in, avel in, Pathen koma kipa thu kaphong kit in. Hiti jongle, tuni nikho a, ikin matnauva, maicham eisempeh ding pau, ipa topa ngei jong, boina, hahsatna neilouva, Pathen in damna pe a, hiche kin te ho hung lo thei jin jong, ama chungin kipa thu kaphong kit in, ahi ti jong jongle, keiman, kahun te ho, thusei them lou ti jeh chun, tamtah hung sei dang katin. Tunung tuma le Pathen in, Seiboi jong, kochom sunga matcha thei hung hihen lang, tengle, sah le lhanga, kochom sung tahen lang, sah le lhanga, kei jeng jongle, Pathen in phatthei hung boh intin, malsomna hung pe tante ti chu, keiman chomcha kaga sei tante, sei khel ma le Pathen in kingaidam ate. Abana hun pe pi ve. Ahun kha, pate ho le kium sau sau ti chu, kihop tup chet u le. Ahung boi khat alou thei lou khat ahung phak jeh in, ken kahung kop mai ahi. Pate ni le thum chu hung kit u lam a toh apan le, jeh tah kavak pang thei ding behseh ahilou jeh a chun, Pa Lalnek le Pu Nekpao aum a, le amaho chu lekha lam en thei lou ahi jeh a chun, amaho chu kipansa kit lou ahi, jeh chu ken kahung lah hin tin, jeh tah ka program a la kikoi tin, kibolna jeh ti hi kavak gen chen nom a. Ajeh chu thil hi ibol khat chun akop um a kibol ahi. Tuni hin ingaito ahile, langkhat lam a chu jachat le um thim, jeh bana chun thil amelse thei le um thei ti bang hi ngaitona nei jing komin kibol ahi. Ahinla langkhat lam a insung a dinga ivak ti phat tak le, thupi tak mai ahung hi kit a. Taksa lam hinkho a igel le chu nuijat um tak mai le, khenkhat a dingin alang thei ahile le, tunin insung miten kagel u chu, jeh hi insung mi ti phat tak le, sak le thang phei le ti chu insung mi le tamtah um ahi. Jeh lam ho chu le sukha dik louvin. Hichun, jeh tah a aum te hin vak bol jing hitiu jangkhai chan, tin jeh hi kahung bol u ahi. Hichu sopi sak le thang a ala um tute hon le la lak khel lou diu, la het khel lou diu ahi ti hi le ngan. Hichu kahung gen chen hin tin, ale ngaitona nasatah in jeh hi akinei a. Dan a igen golin kochom upa ti hi kei kahi ding ahi, ahilou le kei lekha them kahin, kahi ding ahi ti hi koman atel thei poi. Jeh chu Pathen doitelna umlou a chun mi chang thei lou ahi. Khovel vaipohna ahile chu bol theina jeh, sak theina jeh, gen theina jeh a ki involve a hiti kha min eimu ahile eibol jeng ahi. Kochom upa kha jeh kha hipoi. Atel dan hile achom bik ahi. Khovel kivaipohna lam tel dan ahi kit poi. Jeh chu hetsau ahi. Lu tak mai hi jeh in tuni insung a dinga jeh hi ahung kichanna chun ahin, insung miten le khat in ken kabol ding ahi ti jeh chu hithei pon a. Koman achang abol thei lou ding ahi. Ileng u ikitho uva, tom le tam hen lang, atam le le atamna ipuh diu, atom le le atomna ipuh u, jeh chu thakhat tah a kibang tah a, jeh chu kabol hi ti kha, nanga le hi ding, keia le hi ding ti kha ngaidan ahung, jeh lam kha hoi akisak jeh in tuni hin, jeh naopa, Upa Seilemlen hi tuni hin, jeh in hi kibol peh ahi, in neiten. Vaidonna, Pathen kiang kipah thugenna ti kha tuni hin kabol u ahi, ti kha. Jeh chu, koman achom apai le bol lou ding, tuni ibol hi insung mite jouse bol ahi, tia ilak thei dingin tuni hi hung kibol ahi, ti hi tuni hin ahung khom sopi u le naote ho kiangin jeh chu kavak gen chen hihen la. Ban chi hite lo. Abana hin insung mite hon hung kiti ding ahi. Jeh a hin insung mite kitina hin numei, nute hon le boldop anei ding u ginchat aum a. Jeh hi insung mite hon ahin, khuti mong, khati mong, ti thei um poi. Jeh kha ahun kha, ahun jil a kha, toima hiti no. Hichu tu hin insung mite hon, pate lam. Dana hun mang nom te katina hin, in neite pang talou dingin. Jeh chu a program che dan chu le thiam un lang. Hun mang nom, houlimna chomkim mang nom te iti phat tak le tuni ila ngaimat te ho, ila koukhom te ho sak le thang a, upa te kahepoi, jeh bana chun Pu Dol kahepoi, ahilou le, mahe, loi le gol, nu le pa hung khom te ho. Jouse khan, jeh lam a hi ilo thei u ahi. Tu hin ahile, insung miten jeh lam kha sukha pek talou dingin, tu hi insung mite hun, ti kha, ahun jil in, jeh kha ahoulim ten le ahun jil cha cha in, bol hitin jeh chu insung mite hun ahi. Tu hin, jeh chu kahun pek ahi. Amasan pate ho vak dim masa uvin lang. Ni lo phat tak chule nuten hung sunjom kit leu pha na e. Insung mite hon. Ka ho hi aneo ji, ati da thip te dan ngai te vin. Amasan, hitabang phat pha ipi uva, ipa Pathen thangvah in lang. Kei ding masang kati. Kei pa ho loi, kei le nang nang ba le. Ram tang na le, kong ta. Api le na chu na tang le. Chu aki le. Chu na ba, na pa. Tuni hin, tuni hin, nute ho hi ven ko em kipalam ko tin phat chu, kipalam kati chu sei nute. Kei lo ven a sei nom, sei tin kei ka masai ni nge. Amen, Pathen sin ei chang uvin. Hello, welcome. Hello le. Why don't you sei pa na sei tan. Kei le ama sei ta tu ka tin tu tin lo. Ni pa na in. Tuni kin kibol lona jon, upo pu tina ni sei tan. Lamkai su lo ven. Tuni hin, chungchang a hin, khosung a, haosa ho, ateng le, upa, upa ho, ateng le, pastor, ateng le, penta hung ko, pate lang, hitabang a phat, a hung loupi tah imu, ichan program gon chung a hung kalsong, amasapen in pastor ho, upa ho, local ho, ateng le mun tina. Mi min pha ding am tia i gon te ho chunga, bukim chu um pon, khovel gam hi jong jong bukim pha ding a ti te ho, ni gon na ho, ko nang kalsong, pate ho. Ateng le, tuni kin kibol lona chu Satan, me ti kong kati. Kong tuni ni ngaito ahile. Sei ding chu atam e. Atam e kati chu. Tu chunga Seiboi. Upa Olden ahin chan. Chungchang thu hi so kei ve. Hitin, ko chom sung le hitin sunga ding ahin, aneo pen, sung la, local la aneo pen, kiti ngai lou in sunga, kiti dol chu aneo pen. Ahinla khovel gam ahin, an na kitehna ding, ti na kitehna ding le imacha, imu thei lou. Ahin Pathen apha in, Pathen in, hun ong isim pen, ahilou le, Pathen in natohna pha, ama dinga jong. Pathen natohna, ama, Pathen lamkai a, itama Pathen in damna pe a, hiche lamkai a, Pathen natong ding lamkai a, khovel thil thu lou a, hiche lamkai Pathen thu lamkai a, mopohna ahin thu ding teu kangaito e. Lamkai a chun, kaven hile, kasung lelin, tina thienna hatna, bol theina imacha neilou pu chun, upa hung hi ding ti chu mi athim athem ahat jeng lai jong, seiset minset hi, alo chau ahi mai pu chun bol, Pathen thu a kalsong ho hi. Ahi ti hile, ti ho bep lou chu hilou a, tah tah ama chu ti ahile, iti hi ko nung dem ti hi kangaito lai. Ahinla, Pathen in, tia pha lou a ta, mopohna ahin pe thei ahile, ahin pe thei ahile, Pathen in man ti Pathen in ta ka ti. Ni chun, mihem kama hin, koi jouse chu abukim bukim pon, Pathen toh hung khom tute, Pathen nei tute chu Pathen in lampi ti ti imu nau tamtah um in ni chun, ahi mai. Hichun kangaito in, masanga, Israel insunga, kakipana khat kasei kit in. Israel insunga, inneipa kapa chu upa ahi. Ahinla ama upa, ahinla in enkol, thei ka tan he su te le hin. Genthei tin chen, seiset tin chen. Ahilou ahile, seloma, neilou ji, hatlou ji, in, mopuna tin chen thu in, upana na tong sai. Ngaito in pate dinmun to ka del doh ji in. Ahin, iti chu khovel gam chu in. Lhagao um a chun Pathen in i chan ding lom, i mu ding lom i koi ti, ti un tin. Tun jong, nao jong, te boi jong. Ma ki ti le. Pa chan gei a, upa khat nei a, Pathen natohna gam a, panna lam nei a. Sopi achate thu pasal kium in a kon in, amani ti lamkai pa, natohna ban an tong thei dinga, ama tahsa jong hung pe a, imacha upa na pe la. Ka thilkoi ka ding ati imacha, ngen nei lou la. Phal ta mai a ti, ko ol den an la ni, ama chung ka kipa in, ka sei bang in, khovel sina, ahilou themna, kilen chu Pathen thu in, koi ha, Pathen thim ka ha na ti koi ma um lou ding, Jesu Pathen na sun ding ti kan, Pathen in kithupi mai ding ti hi, alung ta, na mopuna, hin la to ni ti na la ni jin, ateng le la sei nom ti ka chu, sung jong, sung jong, kum sung jong le. Thil khat loi pai khat in thil het thil loi. I pui, i pui, i pui thil thu ngai. I pui, i hil, i sei sei le loi. I pui thil mi hi thil pa ka san. Tuni lo ama dinmun a kon in jong. Upa, tua senior an um keu. Sa le pang ta na khu sung te jong le. Ana thim so. Pathen thu le ta thu an sa ho. Hin. Ita i kipui thim uva, kitho nei lou, kisei sei nei lou. Nei thu lamkai a ama hi, pu jong hi. I le sui pi uva. Sa ta ki ho ni din lo. Pa senior ho, tengkung chu lamkai pastor ho, hitin na la ni pi, ahi in, hi chun, i pam ka san tuni hin, i chan ni lom lou ti tin. Mi tamtah, yang ka sei so, mi tamtah chu khovel le hin sum le pai ho na ti na ti na. Ahilou le officer, ahilou le, BMA hin, ya kilou, mi tamtah um in tuni hin, ti gam ti hi pouvin. Gam gam a, Ti gam chu le ti ho chan dinga imacha um lou ding ahi. Ahin la ka gam gam thu ahi in. Kipa le jeng in, amasa nunung sei ding chu, ka thiam ti pon. Ni chun khat ga sei be tin leng. Ahin ngai thiam un lang. Chu a, nau ni pa in sei tan. Tuni tin kibol hi. Thu asei in. Ayo, kuram khat ati. Tin kan ti in, tuni tin hi, ni leng, ni lou leng, tuni hin, tin bol na te. Yung kasi pala na lo si chun. Kipa su pen, su pen na, kipa su pe hin, ta chun, kipa su pe, bol, su pe tin din, bol ta ka lai bol le ti. Ye chun. Thil chu abukim thei ding le, ahoi thei le, apha thei le ding a chun, i kipa le le bol kum ti chu asei tan. Tuni hin, ye chun, hung kalsong mi, mi nau sopi ti te do, pu te do, tuni tuni ka sa pon ka ko ho lai. Ahile, tang lo chun, tuni tin sa na hi, ti lang hi. Tuni tin ti bol le, ahoi hoi lo pa chu, anop lo pa chu, Pathen chu lo ti la wa, ya lo ko me wa de na, ti ta hin. Ni a tu ko te ngai pon, ya wa de le wa program mo, tai mo ma, ti ta. Ti nau, pa o de, mai do nau le, ti pa ti nau le, ya, wa ni te ho ni. Program ko la pa to lan, ta, ti na sa ya. Ani to la, sei no min. Sei ding chu kamin ten, ahi jong kei chu. Amusa jo, sei kit, sei va, um jo, um in ti ti o chu ajo kei le. Iya ko na sei kit, ngai dan ti ven, sei ka su. Ani a, vai dan pa, sei boi hi. Le, ti ho, ko su mi ti. a dinga Pathen malsomna kantun masa le ni tina diuvin, isei nau, Pathen phatthei eiboh peh hen lang. Tua hin kasei nung a chun, nute ho khat le ni ho sei nom in tin, hung sei sei lang. Kei seina chan jing tin, sei sei lou, ngaidam taute. Ka koma Lalpan hun pha le damna pha te ho eipe uva. Khovel boi umna tamtah mai te ho kal in, ite ho jouse chu Lalpan eikum khen in tuni kipana kin a, Pathen malsomna idon nau ti ta hitin, alang khat lam a chun, mi jousen adoi, achan thei lou. Ahinla mi jousen adoi lou. Doi lou jeh a chan thei, chan lou thei le hilou, doi jeh a chan thei le hilou. Pathen thil lemgot atum bik mong mong a Pathen in ama lalgam nasem dinga, abelamte ankoltu dinga, belamtu dinga eila teldoh peh pa Seiboi, tuni hun a, na kong gen kei le upa Seiboi ti ding hitan tin, ama jeh tabang a Pathen sathau nu ala channa chunga hin, insunga nute ho hin ka kipahpi mama uva, kipah sakna chun, ka michangte tu hin bol leng u i sanga chun, kithoguam, tahsa le lhagao a kilungsetna, kihepina, lungthim mun khat a um ti sakna in, keiho hin le nute ho ti kham kham a kipah sakna, kipah thilpeh hung pe nom u. Jeh a hin le, kei aneo pen hi ka hung dinna jeh hi ham ti le, ka u te ho le um u, nu te le khat le ni um u. Jing le, u te nao te agen te thei dol tamtah le um nau nau. Jing le kei pen tah ka hung dinna jeh khat hi hung kigen kit ing katin. Tu le tu dinmun a Elphai jang khu sunga, kochom sunga, belampu khat, loinu hina jal a, kei jo hi, nang jo hi ding le chun kilom jo na tina jal a kei jo hi hung ding jo kahi, kei hi agen thei pen, asa thei pen, ahilou le, ahi pen ti hung ding jo kahi pu, ti lampang kai ti keima ka va kisuhlatna hi ti tin tin, gen ding tamtah ka um a, ahinla pulsil peh ding kahi jeh chun kipah thu hi, atangpi hin, nute ho, dan phat le nute ho, ai on, hung tun phat le hung ding kit jong katin, tu ka hung dinna chan tah hi le, ka va gen ta bolin, ka kipahpi vetsahna, u te ho, ta tin, nute ho ti ta katin, insunga nute ho, insung ti le hin le, agamla le va kihou kit poi, Elphai jang khosunga nute ho leu leu cha hin, ka va bol u hi jeh a chun, akum neo tah a ka hung bol u hin, jeh hi kipah vetsahnan, nute ho jousen, i bon un ding chet hi tin u, i bon u i silsah chet tin u hin, hung ding chet un lang, Seiboi hung ding in tin, dan lam phat tah chule, hun dang khat ho le, lem lei tipi va hun ong a um ahile, nute hon le hun hung lo nom nalai kahi u ti le ka va gen be la pi lang. Tu hi nute ho jouse chu hung ding doh un lang, i naopa pon, kipah vetsahna, hepina pon, tunung tuban le lalgam na ahung sep touna dinga, belampu hina a, tuchun a belamte ho ahung etkolna dinga, sun thim jan thim a, dap lai hun suh lai hun a te ho akisil thei dingin tin, hepina pon hung silsah diu hin, hung ding doh chet un lang i bonsau i sil diu hin. Ani va asil diu ahi. Apasal ngon changcha hin, ding thei lou hin, numei hi, mihing hi keng tani hi gol in nu le pa hi keng khat le gel hi jeh in achang a ding thei pon tin aji na kithupi ding na dinga. Apani va kahung silsah diu. Adang houlim nom, insung mite hun ahi dan le, hun ong kha, houlim nom te tina kha i pang talou ding ahi. Hichu sunjom nom um nalai hile, tao ka khong nalai tiu. Mihing hi lungthim a dim le, hi kam a i gen doh lou ahile, tunung phat a kisihna hem, khat um thei thei jeh a chun, ka gen nom ten ten lungthim a dim le, te ho hung gen jeh a chun, kei chun, insung mite hun ati chu, tang chu dan le hung lam chu ding jang, ti gen kha ding jang, ding lou lou, ati, i la ngai ti ni ti nu. Nei, pasal ho tamtah le ama ho chu, tun ka la ot jo, ahi jeh chu kong ding lou ahin, tuni hun a ken ka va gen nom pen tah chu hile, nao, upa Seiboi tang khatin, hi ama, kochung upa hung hina hi, ka lunggil tah ahin, alangkhat lam a chun ka kipah a, alangkhat lam a chun ka kipah poi. Tahsa lam chu hin lampi pani um a. Tahsa gam a khovel a khosah hina lai jeh chun, tahsa le lhagao kiton khom a na hung sep to na ding ahin. Hi ama sang a hin, ken, kum bang jah hen hi hung pok to hi ta jeh hin. Tahsa gam a chun ama khu ding ho hi, ka mit khan ka mu soh kei a, hi hahsa ka sah pi ka. Da um ka sai ti dan, langkhat lam a tahsa gam thu ka tina ahi, chuchu, tahsa gam thu ahi. Ahin lhagao gam thu ahin, ka kipah pi. Ajeh chu, Lalpen sepai kiti hi tu masa na tia lou hi la puk le la gen a. Government sepai ding mi akihol phat le mi asing asang a jan mi akitia, akitia ta, ahin la i la ka chu le achang jou lou mi um nalai. Ahin, lhagao gam na siam ding iti phat le Pathen na siam ding hin mi atom a. Tin le, mi hoi, mi pha, mi ching, mi thim, te ho hi Pathen in akel poi. Ningkom kal a, mi mol te, mi genthei lou te, mi sathei lou te ahem. Ite ho hi Pathen in aloupina dinga atundoh nom jeh a, tuni hun a, jeh a na pau te ho hi Pathen in, i abelam te enkol dinga ateldoh hi loupi kasa. Ateldoh tu, atel pa pa Pathen chu loupina le pumina ka vah pi hi. Ti gol in, i tak insung a hin, apa, Seiboi, alhing tu pa hi, tu pa hi, dan a, upa, na pa ka min a gen gol in, thi tiang a gin um in a Lalpa a dingin, asepna te ho ala hol tu a. Aman, anungjui dinga cha anei pasal pathum te ho hi, aman, kochung upa sathao nu ala hi ni kipat hin ka chate ka sul nungjui ding hi, bang tabang ahung hi dem ti hi ala thil ding le ala pausapna hi ding ngai dingin ka gingcha. Tuni hin te sa khu ala hol liam san ta. Ama sul nungjui dinga, achate laka amu jing te Lalpan ahung tel doh chu loupi kasa. David in cha, jasin cha tahtah anei a. Cha bang cha ihem anei te ho laka aneo pen David kha, aliang dinga tel doh ami. Jeh gol a chun tuni hun a hin le, chate ho kha, Israel te sepai te la kha mi len ipi mi sun um te ho ahi va. Ahin jeh te ho laka chu Samuel sathao nu dinga va jeh khan. Sepai hem jeh hem ate u te alen pen a pat aneo pen ting khan ti hin agol a chate kha atel sa kha. Ahinla, Samuel khan ama hi ahipoi, ahipoi ati. Achaina pen chu ala adang ti leng a tun thei ding chu ko um ta di o ati lai un. Achate adang chu agel khat chang. Ahinla belam chinga, chapang chu khat um pa kha. Chu kha ahung gel lou kha. Ama hi belam ching hin chapang ahin. Ama tilou adang um. Ama chu va ko. Ako, ai, ama hi ahi nge hi Pathen in adei. Pathen in ati, ati. Hijeh chun Samuel in sathao anu a, Israel ding dingin atung doh a. Jeh gol a chun tuni hun hin ka ngaito hi a, Seiboi hin ka lungthim. Langkhat langkhat chun ka lungthim. Kipah sa lou jeh kin kita ke. Ka kipah sa. Kipah jeh kin be, ngei be mit ke lung ti, la phu kin la ya. Ka kipah pi a. Akipah hi ti tia sa chun. Bol thei le hi thei ka nei poi, chun kipana jal chun khat ve hi ka gel jop lou ahi le. Ti in hung ding jo ka hi jo. Ti chun amasanga athil hung tu ding tahsa le lhagao a hung kiton tona ding ahi. Ka ngaito pi ka. David in le leng a hung pu. Pathen deisahna le achang a, galjona le achang a, loupi tah tah a choihoina achang in le. Ahinla tup te ho hi, tahsa thil a hung tup te ho hi. Hoisa tah tah a molphona te ho hung tup ni a um a. Tun le gal te ho, chika, chisa te ho le lahpi kin a um a. Alung a ngai le. Vaibu te ho akisun khum a, asun ni le a um a. Tin le, tou le gal ma anga, in lum lou lum in le alum thei poi. Kolbuk, thingbuk, songbuk te ho ala gel a. Genthei takin Pathen min jal a ala jang ahi. La sol in ahol a. Ai, ti tabang a chun. I ama hin tuni hun a kipat hin, ji ordination a hung lah a kipat hin. Pathen sathao hung hita, Pathen belam te enkol ding ahung hita. Jini hin Pathen min a bangja hem gentheina hung tou ding hi. Bangja gentheina hung tou ding hem. Iti hi hung ngaito le, ti ho jeh hi, ahinla jini phat tah chu le, alung neo lou ding. Ajeh chu, Pathen in amite hi, ei patep te kahi. Hahsatna gentheina te ho ei la tuh sah ta. Jite ho chu i thoh mol soh phat tah le. Ji hahsatna tom ho i hung thohna kipat a chun. Malsolna tamtah hung longlut theina ding a chun hahsatna hi ala kituh masa hi ti hi aman le. Hi abah hetdoh ding a tuni hi tilkhouna. Keima masa pen hi le ka bah pen lum ahin. Ati golin, Israel, mihing gam a iti gol a chun. I kholjinna gam khovel hi. Kisina, kal, i hung choi tou jel na hin. Hun hahsa le hun boi um tamtah mite hon hung tum vel sek a. Israel mipite hon van kana, lei Canaan a jon a, ati lai u khan lampi. Tui hahna mun a te ho. Ahung tun lai un, gam keu thale, gam keu hung tun lai khan tui ahung jo te ko. Kil kil dam takin, tichun apuipa Mose kha ahung gel sek a. Ti gol a chun, kochung upa te hon le, insung a hin le, lhagao a dangchahna ngoi ngoi, i kochung sunga dangchahna ngoi ngoi, i area sunga hem ahilou le thu le la, tahsa gam a, lhagao gam a, gelsetna, soiselna, musitna, enghouna, chute ho chu hung tun phat le, i dang a go sek a, i pausap le le tui lou, i mihing hina i hung pot a. Bang ti ti di ham nasatah in Satan in soisak a kium thei ahi. Ji hun lai a chun le Israel te le ji gol a khan Mara tui amu sun sun le akha hin la. Ji tabang tui kha don de ding mun chu le hung tung ding hi la masang unau te ni nong pal tui hi thil nop phat cha um lou. Ahinla ji te ho jouse chu, Bible in bang gen em ti le gentheina la thil hung tho ding te hi lau ki. Ahinla ji te ho jouse chu la hung tho mol soh phat tah chu le, lomman kipahman le lukhuh chu nanga dinga, thi tenga gin um a thup te ho chu kipahman le lukhuh chang ding ahi ti chau ahi jeh in, tuni hun hin tamtah kigen nom a, ahinla hung gen tam talou ding. Deisah talou jeh a, kigen ahi vang chun gen thilsah kit le hung um khan tin ahinla ka puhnat mama jeh a le, tilkhouna, tehse te thugen le vok e chun masa ati tobang dan u chu, chomcha khat, kal khat kal ni ama sanga, kochung upa belam pu hina dol a, ala kalson, kala hi jeh chun neocha khat ka vah gen, ka vah tilkhouna hin tin tin le aloinu neo ve hi ama le, pasal kiti chu, ol belam pu dan a mong neocha ka vah gen bol in. I pasal te chu pasal ahi vang u chu, belam pu hi te achang a kinganse thei lou va. Nu te ho hin le tamtah ahi, pa i la i ngai a, i tasot a ngai a, anung jui jou a ngai a, i ahinla, en i sep phatna, i sep phatna kilang pon tin, tin le, i jui jou lou ni, i bek jou lou ni le hung um in tin, insung boi ni hung um in tin, ji phat tah chu le dan a ka vah gen, Mara, tui khat na mun khat le gam keu mun ati kha, pasal te sang numei te chunga tho di, hung len jou kit nalai ding. Jini phat tah chu le, ti chun lung kituh tah mai a, kiang pani a, kiang pani tabang i ta va. Nu le pa chu Pathen in pumkhat ding eisem ahi na dungjui in. Pasal le achang a ding thei pon, numei le achang a ding thei lou. Hijeh a chun, kituh tah a i din lai chan chu, Satan in, la chom a, i la thak sek bol in, Pathen tabang khom te ho chu koima chan ne a thu lou, jou lou ding ahi ati bol in, i pankhom suse chu vang chu, akiding jou, kiding jou in, i ahinla, neokhat numei ham pasal ham i hung uan ni phat tah chu le, nasatah in di bol in, i kal a na sem in, ti chun, maljolna i don di bol a kidong jou lou, lhagao i tui di bol a kitui jou lou, i belam te chopna ding, i an kinei jou sek lou ahi, ti chu le ka vah gen ti ahi, jeh chu, Hun lai phat tah le, eima le eima kitilkhou va, David gol a, eisuhat ding insah inthang koima um poi. Ihat lou ni, ibasap ni phat tah chule, eisuhat ding ma lah lah sang a chun, ilujang a ek tha ding kita ni. Eisimmo ding, einoise ding, eigelse ding, chu hung sohse jeng ding hi. Jeh a, hun phat tah chule, eima le eima chu ihung kitilkhou kit a, ihun nunlui te, i-et kit a, Pathen mabul a ikitepna te chu i-et thah kit a, eima le eima ihung kisuhat kit u hile. Hun ahung tun ni phat tah chule eisuhat ding, mite chunga kingah lou ding, eima le eima kisuhat ding ahi, ti le, chomcha kava gen be lah nom hin tin, deisah talou jeh a, kagen khel, kagen val a um le, Pathen le mipi teni la ngaidam in tivin, tichun kadeisahna mama le, kakipah mama na cha le tilkhouna thu, nute jouse thasik a ti tang katin, kahung gen le hin tin, igen khel lou, igen khah na sunte ho chu, Lalpan amani a dingin tahsa le lhagao a malsomna tamtah pehna nei tahen, tampi tahen, kakipah. Tuni insung min, Seiboi, Upa, ordination achanna. Pathen koma kipa thu sei ding ti jong kahi tia hun zalen tah maiya eimatsah pau, i Pau Pathen loupina iga peuvin. Aban le, keiho numei te ho, insung mi numei te ho hi, phung chom, mi chom chom chi hijongle vang chulai insunga pasal te ho a, mi le sa hi dinga hung bel lut te ho jouse hi, Pathen na lhasam tah tah, mol tah tah um jongle vang, ka pasal te ho hi Pathen loupina dingin, mihem lamkai in chihna themna in vang kisunpi tah um jou lou jongleu, Pathen thu langa akham kham in local member loi aumin, kochuam upa loi aumin, amaho jal a hi tunin nute ho, ajite ho hi local member ji, kochuam upa ji hithei tah a kaum te ho hi, ka pasal te ho jal ahi ti kahe jeh in abih tah in ka pasal te ho chunga jong kipa thu kaga seijin. Chun, tuni thil kibol te ho hi khat in gihsa tah a, lel tah a abol ding ahi laiya, insung mite hon, tichun kingaijang kaitho in, abol ding dol ho sanga insung mite ho hung malamkai a, hung som hahna tuni hi kitongdoh thei jal in insung khat hijongle vang, insung mi chita banga hung phudoh a, kigonggal hung kitongdoh ahi jal in ka insung mite ho jouse chungin jong kipa thu kaga sei kit in, tuni hin kaseinom atam tho lheh jengin, ahi ding dol in kalunggel seidoh jou lou ding hijongleng, thil tamtah thului ho kahetmil sa ho jong, gentheina hijongle, kipana hijongle tamtah kageldoh thah be in. Nikhat ni date 24, Ka ori ni chu Seiboi hi ordination chang ding ahin. Copy na toh kilhon in kei jong kana kigon. Chapa thu thu jong kana ja dan, napi toh nang in ngah ding kei kache ding katin kana kigon, ama jong kigon sah louvin kana um in. Katahsa ahung jo lou ding phat in, ordination ni beh le, che dingin kakisa kit in, ordination chan ding ni jan in, kaha jou kit tapon, ahin langkhat langa kagel le, naote ho, insung mite ho, Pathen thu kalsong hina chung uva jong, naote ho ache le, ahung lhun teng ule, kipa thu sei ding tante, kipa thu sei a pan ding tante ti kana kingaito jing lai in. Ordination chan ni chun memorial photo hi kahol le kamu tam pon, ni ham thum ham bou akimu phat chun tong kalungthim ahung na thim in, mihem hinan, ahijongle tuni hin naote ho jong memorial photo chu a date ordination chan ni chun tam jou talou jongle tuni hin kipa pum le kiphalam pum a pan nasatah a la ja louvin kalung adam tai ti jong chu kaga phondoh be kit hihen lang. Chule, jo thului sa tamtah kageldoh kati. Jo sei masa sei tan Felboi pu hi 1983 in Kochung upa ordination ana changin, 2014 March 27 in aleiset in kobe in ti sungse chun Kochung upa ana pon. Lungthim thom hao tah a ana kium lai in, upa thina hi 2014 March. 2014 March in Felboi pu nei dalhau uvin. 2014 ma in thina hin ordination ahung la kit in. Chua jong chun mi sopi u le nao ahi ding bangin na kikou jou lou jongle, chua jong chun neocha insung in vailhunna kana nei uvin. Ahile, tun jong thil dang dang kipana, china themna in kibol jou hih jongle, tuni hin Kochung upa ordination, Felboi pu bana hi, vailhunna hi kamat nau hi ani vei channa hitan. Hiho hi kangaito in ahile Pathen phatna hi aloupi in. Chule, ijo David nun kasei ding jouse tamjo asei tan jongle athah a gasei kit nom. Kochung upa hi mihem hinan vang Pathen thu a kipa iti vang uva hin mihem hinan akipa louvin akilang. Ajeh chu kei nopna hile vang kaphal poi atin ta. Ipa chun ana po ahin tuhin Kochung upa ni le thum akithu thei, akithu tan chulai chun inchen louchen jong hahsa tah ana ki in. Hahsat dan chu ana kihe val. Ana kihetna chunga tua pedoh kit ding vang chu mihem hinan akiphal pon. Hijongle Pathen thu ahina jal a chu iphal louva ahile, i Pathen oiman umlou ding ahi jeh a chu tuni kakipa e iti doh thei ham ahin. Ijo kahetmil sa kati ho. Felboi pu Kochung upa anei lai chun kei hi mihon te kahi kham kham in. Ka in u chu la aneo ngal in. Tuhin margin jong akikhah tan. Nilhah khat le, bang bang le, nilhah khat le, akihephal tu lou margin, ni le thum po hung kisutu jin. Hiti chun hapta cheng margin. Abang le thum le li, abang le ipa het kha lou, gam gam a po margin Pathen kisei hung jeng ji anei in. Ahin ei lamkai chu, ita kisonlel nan akitim ji in. Revival Pu Paothang iti pau jong khun ahet nei thei lou, tu hi kimuto po po le, kipa thu asei in. Ka in u chu ana neo vin. Tuhin jin pon jong akihou tan, chulai a chun nu Kochung in jong jin pon ana kihou lou, ana kinei lou ti mai le hen. Ahin. Khatvei jong gena ding umlou vin. Ama hi Felboi pa toh geh in, ken naote numei ho kabel in. Tichun, abang le, ei kithing keu keu a phalbi lai jong le akilum in, margin ho jong dap lum jou ding lou khop mai in, tichun akidou in. Hiche ho toh bantong kit dinga naopa aga kipedoh te ho hi ka ngaito ahile. Tuni hin, hiche chu alhangpi a ka ga sei. Mi tamtah avel vel a seidoh thei jong hilou, mi jouse koma seidoh thei jong hilou. Kochuam mipi jousen eina hetpi thei hilou. Ahin, ahivang, ichan gei ham khat na Pathen min jal a, inchen louchen hahsatna puma ana kithoh te ho tuni hin, mihem lamkai a ithilpha bol, ahilouleh ithohna te ho hi kichoisan nopna a kasei louvin, Pathen loupina ding joh a kaga seidoh ahin, chule, ijo, ahahsatna ngen chang isei jin. Ahin tun ka Pelboi pu kochuam upa ahi, akiphatchompina te ho hi. Hahsa isah jing lai jin jong. Ahivangin malsomna te ho hi ahun tah in thoh hahsa deh jongle. Malsomna hi alhung poi iti thei pon, alhung e. Kei jong hi hatlou kihi jongle. Kei 1994 a April Good Friday masangin keini nupa hi kakicheng lhonin. Ahile, Pelboi pu hin Good Friday teng hile, Jesu kei ti hin an kiti ana nelou ahi. Ken jong kalut kumkum a chun ana nelou phat na hin kane pon. Pathen loupina dingin tuchan gei hin ama toh ban, ama ana thilboh, ama ana panlah na banin tuni chan gei hin, nidang le ngol jou lou jong lang Good Friday ni teng hile an kaneh louna hi ama jal, ama sulnung, ama natoh, kavettonna jal a tuni chan gei a hi Good Friday ni le an nelou a kaum thei te ho ahi jeh in. Ama um te hijongle, ama sulnung a, ama maban, ama jal a, tuni chan gei a, akeng khonung Pathen natohna a, mi pan akilah thei ding te ho hi, Pelboi pu jal in Pathen loupina iga pe kit in. Chun, ijo isei, David nun ahung sei. Seiboi hin hung le eideisah, Covid kahen, coordination achan ni chun. Jingkah hin mathim kahen phone hung bol in. E o, nahung ngahchat dinam, eitin kangahchat lou phat in, kahung ngahchat lou ding tin kakam in phone kabol, phone kathat in, kahou tapon. Sun nilhum in ordination achan ni chun kangaitun, kalung kagel in, ijo David nun asei. Jesse Samuel sung kaven ahile, Jesse chate pasal get aneina lah a, sagi ho, alen te, atahsa len ho, Pathen sathao nung chang lou a, aneo pen chunga ahung channa te ho hi kangaito in. Ahin, tu chung jong, tu jong hin, kisei phatna langkai hilou hin. Local member hi insung a hin thum le li aum in, U Thangboi aum in, Khailun aum in, Pelboi pa jong aum in, ama ahin. Ahivangin a u te ho, alen jo ho, local member ijat um jongle hiche ho chu sathao nung chang louvin ama aneo pen chunga ahung chan jal a hin, kipa um hi iti lou thei pon, kipa um itin. Hibanin kangaito kit in ahile, hiche David sathao nung achan banin, Jesun Peter akihoupina a, naneo laijin nangma nopna lam lam nachen, nahung upat, naneo laijin nakong nang nakikah in nopna lam lam nachen, nahung upat phat le, min nakong hung ga intin, nanop louna lam lam a nache ding, ati te ho hi kangaiton ahile. Pathen thu ahina chunga jong, ipan jong anop louna lam lam a minset, genthei, ana thu hanang na mol kit kep jongle, Pathen thu jal a akim akang thu umlou, tun kou chom pa ni le thu um tan. Aman achanga na kou lai chu, jan khang ti umlou, nao nei jouse na kou. Itobanga lel jongle, ahiloule, um nom lou jongle, nop le da thu umlou a, pan nala te ho kagel vel in. Tun jong Seiboi, nop louna lam lam a Pathen thu jal a ahung kalson ding te ho le, Minset, seiset, achunga aum ding jong kamu masang. Pathen thu jal a hi noplouna lam lama min akong hung ga ding. Pathen thu jal a ahitan. Ahin, kochung upa jouse vang chu min akong ga thei lou jong atam. Ateng le, ken ka ngaithupi mama jeng, insung thugu kihouna a jong chu, kiseipi thei jong ahinan. Kochung upa ka ngaithupi mama jeng chu. Maicham sem di hen lang, damlou thu hi hen lang, kipa thu hi jong le, min dei chu ma a koute ho hilouvin. Ama individual a home visit bol jeng a kipan te ho hi. Tunin kochung upa te ho ka musitna thu hilouvin. Ken ka ngaithupi thu kati e. Ka ngaithupi mama. Ahina toh kithonin hiti ho dinga jong i kideisah in. Langkhat a gel le, Pathen thu jo kasei bangin, kasei ding ho hi, ahi di bangin kasei doh thim thei poi. Insunga tosot themna, nute ho, jite ho a kona hung tun lou chang, gel banga, dei banga, hung um thei lou ni hung um intin. Ahilou le kochung sunga tu le tu dinmun a hi iti hung tung ding ham ti i gel pha lou hung um intin, kochung a i kinet pha lou, ahilou le i gel pha lou na gam gam a i chunga minset genthei hahsatna hung tung ni dei ponte jong le, Jesun Peter koma, na nop louna lam, min na kong hung ga intin, na nop louna lam lama na che ding ahitai, ati na chu, tu jong nangma chunga, mi jouse chunga ahi nai, ahin adeh in kochung upa hina toh kithonin, ahung panna la a, nasatah a, Pathen a dinga panna la ding i kideisahna ahina toh kithonin, kasei nom tam nalai jong le, kei bana insung mi dang dang jong hung ding be nalai ding ka gingchan. Hichun kasei nom tamtah dalhan, kasei ding lou um intin, mihem hina, seidoh dinga kilom lou, seikhel, ngaihoi lou um thei intin, ti ho jouse chu kingaidam in. I seikha te ho, tuni hung kikhom te ho jouse le, adeh in, Seiboi le a insung mite ho Pathen in, malam hinkho a Pathen belam te ho, mapui thei dingin, malsom tauhen o, Pathen. Le, insung mite lam a pat in houlimna aban aban in i ngaitha uva. Thil khat pak suche ding katin. Tuni Upa Seiboi loinu hi Lenghoi nunglam te hi Mangboi a ding apu te ti hi i hetsau hi Burma gam, hoilai tak ahi jeh in hilou le, amaho le i mel mu diu ahi. Hilele, tuni hin api ngei in le ahung pi ti hi mel mu thei in aum a. Apu chu ahile asepna lam a um ahi jeh in, api eihung pek jeh in, ama le Pathen loupina dingin, tuni hin thom a um kei lou a, Mangboi pin le i hung um ui ti hi i mu jeh in Nu Hankho, ama le Mukhong a um in le, ei vang din pe ve o, na chut na mo na pat in. Khut vang beng in ti ve. U Hankho loi hi, u loipa hi ahile, Mangboi a dinga min sak e, jeh bep chu hilou a. Tun kichom genna hilou a. Jeh i naonu hi Haokip te hi, jeh kha, aphung kai a kha. Hichu, pute, agamla te hung lou le le, anai lama lou. I hung pek jeh in tuni hin, i ong kei lou a pute le aum e. Mangboi pute le aum e ti kahung suklat ahi e. Apanina chun, kin, jeh taka insung kin, in bak bol jing ti ho hi le nan, langkhat lam a chu jachat um tak ahung hi sek a, bol lou thei lou la ahung hi jel a. Hichun haosapu kinga le, hiti chun, insung miten kabol ding si ko, chemu le hiti hin, deisahna litah toh ala kigen sek a, hichun le, Lamka lama, ama le um ahi ziakin ngaikhop tak mai a, haosapi le, haosapun le, ihung pi ko, ila ko, pang thei um ziak un le, amani chungin le kipa thu kavak gen e. Le program te ho abanin, ziakin hitin o, jia masanga chun thil khat vak suhchen kit ding katin dan le, ama kinga chu vak suhchen dem kati le, mipi ten le mak isak diu kalau kit a. Jeh chu tunin mipi lam hihen lang, ama kinga hile le, hechen khom jing hitiu ti hi. Jeh chu kigenna na tin, ken bol jing in kakiphalam kit uvin, ti chanau te kha. Kiphalam poi tiu, jak le jak cha poi tiu. Ale min abol kha poi ti le gen thu le ken gen jing nang ka kati. Ale pastor pa hi tuni hin dana kha naopa pon kisil pek a minister pon sil pek lou ding ti chu ngaito nau be khat um ding ahi. Jeh chu kei kakidom mai hi. Jeh chu insung mite ta sekin kei pastor pa anga ding jing ka kala ti hi. Tuni hi pon kisil pek louna chu, kibol jou lou ahi, thik tak a gen in. Mo, jeh chu, tuni hin pastor pa chu pon kisil pek lou ahi. Bang ziak a, jeh chu ala kingaito man talou, ala kingaito jou lou ahi ti kha, ama le insung mite kinga, ihet thim ding ahi, ti kha hi. Jeh chu ama kinga la gen leng, tuni hung kikhom ten, pastor pa nasan le pon nasil pek pou, ti kha hi. Kei chun kabol dan u chu, maicham pa hi thupi ahi, ataksa hung nak phot le, maicham lam in kapang ui, ti kha, maicham lam a hin pang tho hitiu. Ti kha in nei lam, in nei te kala kigot jop nau ahi, ti chu kahung suhchen na hi e. Abanin, ti ve. La khat vak ngai ding katiu le, jeh lama. Honsi to na hi. Ala lem thei tak lou ziakin, mipi ten, sakhom jo hitin u, pastor pa, i kou masangin, tuhin maicham lui donna nei hitin u. Jeh maicham lui donna jo jo phat tak chule, la, O Lalpa la maljolna go, ti kha. Leng tak un dingin sa hitin u. I sak jo phat tak u hile, i pastor pan. Hichu tilkhouna thu hen lang, maicham hun te ho aman, i hung lak peh ding ahitai. Jeh jo phat tak chule, tuni hung khom te koima kiphalam louvin. Agen nom, kipa thu gen nom, tilkhouna thu gen nom, um le leng a jeh kha, hung kihong ding ahi, ti chu nala kigin thei na ding un. Avel a kahung gen kit ahi e. Lem thei nai mo? Lem thei mo? Tuhin i lem, i lo. Maicham lui donna, nute lama, ahung mang ding ten. Jeh hun chu hung la dingin. Ho, hun kau te. Tabang kipana kin loupi tah te ho nei thei dinga Pathen in damna eipeh jeh un amasapen in, damna eipeu Pa Pathen chungin kipa thu ga pungin, kei jong ka ngaito na hile ka kipah mama jingin Seiboi, Upa Alden achan jou te ho hi, ga ngaito ahile, tahsa khohetna a, mihem pilna le chihna a chan hile, chang jou lou ding ahin. Ahinla Pathen malsomna loupi tah adongin. Hiche ka ngaito, Alden achan chun ka ngaito na e, kilam. Ipi ati le, Seiboi hi, hitabang chan hi chang ding. O, ti lou ka ngaito hile, ka lungthim a hung kilang a jo a, a un, Seiboi lungthim a. Peter ka geldoh in. Peter jong chu Pathen in ipi ati le belamte ching dinga angansei ding o ti hi ka ngaitona lang kilang in. Ama jong chu Pathen mun ngam, Pathen umpina, Pathen in asun mi tah khat ana hi jal a chun, abelamte ching ding ngansena ana changin, hiho chu ka ga geldoh in, Seiboi jong hi akimat touna chu koima chan ache ache in kihi jongle, Pathen lunglhaina le Pathen min na tah a kimang doh ahi ti hi, kichen tah in, thil aum in, akipapi mama jing in, ahinla, kochuam upa ahilou le, mi ijat chu ham khat a, thunei vaihom dinga Pathen tundoh ahi tia, kipah lheh jongle, atijatna lentah khat te ho hi akinei kit in. Tu le tu dinmun a jong hin L Phaijang khosunga mi hi 200 le kiho ahin. Hiche ho jouse chunga thunei vaihom dinga Pathen in ateldoh na chunga hin, ama hin, mipi ho deidan le Pathen lungto tah hin, apui theina de o ti ho hi ka ngaito a le ka tijat in, ka kichat mama jing ahinla. Eima kichatna le eima lungmonna chun imacha ahithei pon, Pathen in alampi te ho hung pui jing tin, Pathen in amun ngamna a, cha kochuam upa hi dinga belam ching dinga teldohna ahina bang ahin. Aman jong, amipui te ho hi thudih lamdih a, Pathen deidan le mipi ho lungto tah a, ma apui theina ding le, insunga damtheina anei ja, ateng le aji toh, kilungto tah a, mi luchang hina, na hi phatecha atoh theina dingin, Pathen in phatthei aboh theina dingin tin tuni hin, insung mite hon, sagoi khat hi kahung lui doh in keima, a u lhasam le lhinglel pen hi jeng le, insung mite thalhen in, Pathen le mipi angin aman, Pathen deisahna achanna banga mipi ho apui theina dingin, sagoi hi ga lui doh in katin, hiche hi Pathen in Pastor pa mangchan, malsomna pe tahen o. Tuhin ilen tah un, O Lalpa, la malsomna. Ti chu sa hitin o, Jesu ma chu in neiten mai, insung mite khat maicham koi. Te hi o. Ding iti ve. Pathen in i pauchapnau ei ngaithah peh a, tuni lunggil le gonggal te ho, program te ho atah ei chansah a, hun tuting dinmun i tun thei tah jeh un, i pauchapnau ei donbuttu Pathen amasapen in loupina chawina chang hen lang. Mi vangpha ihiu ti hi amasan heleu hen ti kanom a. Jeh lah a chun kei hi avangpha chungchung in kakikoi a. Kakipak a, Pathen loupina chawina kape. Iban chun insung mite doisakna pe ka ka um jeh in le, insung mite chung in le kipa thu amasan kahung gen hen lang. Upa ordination ei bil a mi pani i hung nei u hi, ka lunggil pen ka kipah mama jing a. Ka chun, upa ordination hung la teni hi le, ordination a la mau pat a le lang kithu ahi jeh in, ngainatna tak hi le ka la nei gel gel ahi, adang te ka muda hi tina hi louvin. Ka chu kipana tak ka nei a, ka chun, tu chunga hin, bil lam hi le i vang u pha uva, jing hi le, Saron Phai program mang kit ding hi, tuni tak hin ahi, lungdam um sa. Hichun, Pathen thu thao lou cha gen nom ka nei a, ka gen masang a chun, thil neocha ka vak gen chin nop um a. Bial sunga, hitak a hin midang ka gen pu, pastor dang ka gen pu, upa dang ka gen pu. Hilele kei mimal thu a chun, insung maicham ka hepoi, lotinna maicham ka hepoi, lou le bang bang hita le. Poimona ka pan theina ding a um ahi, ahile. Sum le pai um lou jeh ahem, thilpeh ding um lou jeh ahem, maicham sum um lou jeh ahem, tia khan boi lou dingin. Pathen nasem dinga kipedok ka hi. Ka chun pauchapna ahung neipi gin, insung thuhilna, Pathen thu lam ahung hilin. Ahilou ahile, igol jigol tin. Ei kou leu chun program ka neisa um lou ahile. Ji dinga chu kisa jousa um jing ka hi. Thilpeh ahem, a maicham sum ahem a kha boi lou dingin, bial mite ho, kochuom mite ho, Pathen minin ka hung hetsah, ka hung chil hihen lang. Midang, pastor dang ka gen pu, upa dang gen lou, kei mimal thu ka gen ahi. Hiche upa dang te ho le, oimona ila louvin kei mimal thu le kei lunggel ka ngaidan ka va gen ahi. Dan a khan i nei lam ten long gen u kha kiphalam thim a khan u gen u. Upa pa khan amo pu ding tiang khan ama kipedok a. Tia go lom lom kha kei poi. Tia go lom lom kha i gel lou diu ahi. Kipana jeh a i phil kha thu chu ma hita. I nei a lem la pi tin i pi lou le i kha i boi lou diu ahi. Jeh kha i hung boipi phat u le chu a poimo pen kihemil kha thei ahi. Hichun ma, i pen thei lou a poimo pen chu Pathen ahi. Pathen kiang kipa thu gen kha a poimo pen a i ngaito jing diu ti. Humasa ka va gen ahi. I bana chun tuni hun a i program hi live, YouTube live telecast kibol ahi. Hichu mun chu chu ma, mi na het bek u hi. A gen jouse kha mun chu ma he ve. Lamka lam te le tua, hu ka ma hun mang jouse kha, la houlimna jouse a het u hi. Tule, kei ka houlimna jouse le, Singapore um te, Philippines a khoi tak um te, Delhi um te le, bon a het u hi. Ka chu, tulai hi, khovel hi changkang ta, tak mun a um kha mun chu ma le he jing ahi ti kha, kipa um ahi, i gol ahi, Pathen malsomna chan jeh un. A lunglam sem dinga sepnomna hon pepa chu Pathen ahi. Se thum sua, se nia upa a kitep ihiu ahi. Ka chun tuni hun a upa pa ahi, upa nu ahi. Kipakna la nei diu ka gingcha, i bana chun i kipakna ding u chu insung miten le, a lau umna lam bep a kha la gel u le chu, hai nom jeng ding hi. A nok um lam kha, a nok um lam kha gel le hin, i vangphatna ngaito le hin um sa. Se thum sua, se nia, upa kiti a kiti thil nom hilou ahi. 90 le ka 60 kin vote a pek lou, a doi lou le, ting lou ahi. Simple majority a, khat a hat kha ting hilou ahi. Ka chu thil nom hilou ahi, Pathen in a got lou chu, koima puitun a pang poi ti Bible a um ahi. Chun Pathen in poimona nei a, a kochung, a belamte, enkol ding le vak ding le, ba he vengbittu dinga Pathen in mopohna a mong ngam a, a got ahi chun nang le keima a i got ahi jeh in, jeh kha a gottu pa chun ma pui in tin, molpho koi lou ding ahi. Ti kha i ginna hoi ka nom a. I bana chun Pathen in kot a hon peh lou ahile, jigol nasep hi kichang thei lou ahi. Vote campaign bol bang tin bol thei le, Pathen in lem a ti lou ahile, kot a hon lou le chi thei lou ahi. Ka chun tel tina um le, jigol mopohna i chan a, ordination namdetna i chan thei u hi, Pathen jal ahi, i kipah ding ahi ti hi, ka va gen nom kit a. I bana chun Pathen na i sepna i kipahpi ding mi a um hi. Insung mite le i vang u pha hi. Upa teni nupa le la vang u pha hi. I bial sunga le i kochom, i bial kati le lon bial louvin, i kochom sunga le i khompi sunga hin le, upa namdetna chang insung mi akipahpi ding um talou tamtah um ahi. Hile tuni hun a hin nang u nupan, Pathen na la sep nop u, la Pathen u ana la sep ding u, aman ahung phalpi kah a semtu ding a hung got a mite mangin, jeh chun, ahung kipahpi ding insung mi la nei u, la vang u pha talou ahi ti hi. Upa teni nupan in, upa te nupan in le het diu kan, avel diu ka va gen nop ahi. Ahi ding mong dan a kha ngaito kha kan chu, kipahna ding um poi. Le ji hi mong ti um lou ahi. Hijeh chun insung mi, i gol a program hung sempeh thei la neu hi, vangpha la hiu ti hi athah tah mai la het ding u, ti chu, ka hung doisak a. I ban a chun, kopkhim a Pathen na sem ding a, sem thei ding a, Lalpan, hun pha eipeh hi avang, i vangpha ahi. Bangchan i nupa na i dam khom ding ti kihe lou ahi. Hijeh chun kopkhim a Pathen na sem thei ding a um. Doisak a chun, Thansu chan in, Thansu ti kum 65 ahi. Thansu lou hi ti ngo te le kopkhim a. La nupa nu dam khom ding in ka hung doisak a. Jeh ding a chun tuni hun a i maicham sem le tuni a insung miten program sem u hi Lalpan eipompi hen lang. Upa mai mai, amin a upa, tholom lan ding a le mu jo ngai hilou. Kikhop le kikhom pe lou, Bible sim pe hilou. Upa, amin a upa mai hilou, upa gasu, upa loting. Mi tamtah a ding a, lhagao le taksa a kingakna te, upa loting, ahilou le mo, upa te inkon, kineppi um thei. Jeh ding chu i kidoisak a. Jeh ding a chun Pathen in ama hung pui le ti hi, thu masa doisakna thu ka va gen hi hen lang. Peter thot khatna bung 5 chang 1 a kipat chang 4 hi, tamlou cha va gen hi tiuvin, ka gen nom thil khenkhat aum a chu Pathen thu va ngaito le ka nom a. Peter thot khatna bung 5 chang 1 a kipat chang 4 chu tao deu hung sim ding ka hi. Tuni hi, kino te thu na ding le um poi. Nitah a WSO te tu program pha hi jeng ahi. Ni kikal se ka bang ma dang lo kin ma. Nom deu hon mang ding hi le le. A imu te, a imu suh mama te le suboi ding lou dingin, amau le la imu tho in te no. Le le a imu lou te ho hoi taka, makal te dingin. Hun hung mang hi ti sa tin. Pathen gan go etkol ding ti hi ahi. Chutichun, la lah u kochung upate chu, keima la upatpiu, Christa thopnate hepa, loupina chang ding pa hin, la lah u upate chu kahung til ahi. La khut uva vopsak a um Pathen belam hon chu chingtup un. Hiding ahi jeh bep hilouvin, Pathen thu gol a thanom tah jon, lokna hol jeh le hilouvin, lungthim a doi tah jon. La chanteu chunga kilalsak louvin, Paul-te etton dinga kisem jon kaihoi un. Tichun belampu lianpen ahung kilat phat le, loupina lallukhuh chul theilou chu mun lau. Lalpan athu isimdoh ihet thim thei dingin, athakin mal isompi hen lang. Jeh hin Peter ihetsa hi. Nungjuitute lah a le aphok iti le, Peter bei a Jesu anungjuite a ministry u kha hitheilou gon ihet ahi. Peter kha mo ihetsa hi, phok le phok aphok, bangma jouse kha Peter kha hi. Ama, bai group ahin le, kha le hotu khat ala um pai sek a chu mo. Hotu ding a, puitu ding kisek doh ding um sek um chu. Jeh gon a chun Peter hi le ahi. Jeh mipa chu kochung enkoltu ahi. Ihet ding un a um mama ding chu upa inte le akum lama upa tate tina khen hilou ahi. Chuti ka hin kochung puitute tina ahi. Hichun chuti ka hin upa ti ni hi, hile khen English a elder le ati kit a mo. Hile chuti ka agen nom pen chu, pao bul lam agen nom pen chu, experience la nei, Pathen thu a kingakna ting tate le hina le, neokhat ala um tate, jite kha kigen, lhagao lam puitute kigenna ahi. Hichun ama hile kochung enkoltu ahi jeh in, ahung gen chu, keima la upatpiu hin, ati chu. Christa thopnate hepa hin, ati mo. Experience ala nei kha gen ahi. Christa thopnate hepa hin, loupina chang ding pa hin, agen ngam kasa. Tulai upate, tulai pastor ten di gen ngam ding mo. Haksa mai thei. Ilama na gen thei. Loupina chang ding pa hin, la lah u upate kahung til ahi. Tuni hun a hin, upa pa te nupa na hi, hipa chun upa ala umsa, akochung thun kagen pu, jouse hilai pu. Pathen hin kochung enkol dinga upa namdetna changte, jouse a dinga le kagen a. Hipa chun mipa te ho jouse, minu te ho jouse a dinga le tuni hun a, hipa gen nom ahi ji. La khut uva vopsak a um, Pathen belam hon chu chingtup un. Jeh chu thupi. Tulai a hin pastor le hi, upate le hi. Bang a he kahi ding, bang he kabol ding ti hi, i hetchen lou jeh koi to, ti hi. Tana khan, unu khan ahung gen na, loipanu W Solam a loipanu kati second. Ahung gen na khan, ama doi, a mimal thu hung gen pen. Ji khai chu poimo chu. Hoi leu thu ngai den hen la tin lo, a bia gen lou ding kahi. Thu ngai le ngai lou hen la ding mo. Hika chun, la khutu vopsak a um, ati kha, zia kochum te kha, Pathen belam te. Pathen chate u chu. Kochum upa iti himhim hi, Pathen belam, Pathen mite enkol ding le, ziate chunga thunei dinga chu upa namdetna chang ahi. Hika chun local committee ten ei het ding u chu, nang upa pa ti mai, upa pa kha, kochum enkol dinga namdetna chang ahi. Ja ding ahi. Lhagao lam thu le mopohna le na, vaihomna sang lou tuak ding te chu, upate pastor te hi. Thuneina le kochum te chunga thuneina nei dinga khan Pathen in agot te hi. Hika chun la khutu vopsak a um Pathen belam hon te ati chu. Hika chun upate pastor te kei le pangin o, kei le Pathen a semtu ordained minister khat kahi. Achang ila het mil se chu, i kol te hi Pathen belam te hi. Ti heleu hin, kifel deu dei. Kou hun bep a le chi jou lou. Ti chu, kipahman muna di haksa mai thei ma. Min ei kou bep a chi dinga i kingaito le, kou hun bep a ding ordain kibol hilou hi. Pathen belam hon te enkol ding hi. A enkol ding tu chu, mun khat a kichu chu jeng in bang enkol di. Bong va ching ti mu, loi va ching ti mu, mun khat a pat va ching thei di mu. Mo le. An phatna mun si ngai a, a tuk sit ding le ve na ngai a. A tam tak um e, kei sa nau he jo de lo ken, ti lam chu ka het. Hika chun la khutu vopsak a um Pathen belam hon te chu chingtu pun. Hika chun kochum hi a bitna dinga chun le kochum upate hin kochum hi i belam te i chin tup ngai. A suse thei le ka le i ven u ngai e. Hika chun i kochum hi a dam lou hem a dam. I kochum bang boina tuak hem het ngai. I pa chun bang hui nuna a sukha hem het ngai. Hika chun hotupa Reverend Doctor K. Khaizakham agen chen. Lekha ha sim ding, kijil ding ati sek ma. Agen, chu poimo ahi. Ek si ka hitai ti mo um jing thei kilou hi. I khovel i khangtou gam tai. Ei min ei khan khum jou tai. I kochum ten ei khan khum jou tai. I upate pastor te kha i kijil deu ngai ti nai. Hika chun i etkol hi mi vantang mai mai hilouvin, ahilou le bang bang hem ho hilouvin, Pathen belam hon te enkol hi. Chingtup hi. Hika chun, i het ding u nom sa i vak gen ahi. Imana chun, hi ding ahi jeh a hilouvin, hichu formality dan deu ahi pa kha gen hi mo. Hi ding ahi jeh a va hi hilouvin. Dak a git jeh a va kikhom ding kihilouvin. Ahilou le bol ding khat um jeh a bol ding hilouvin. Lunggil sung lama sepnopna doina lungthim khat toh i hi diu ahi. Pathen biakin kai le san haksa kisai hilou ahi, Pathen biak gal ngah la. Dak chu le agihak tan e, ti thei ding lungthim khat toh biakin i jot diu ahi. Allah, dak ki ta, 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 amen. Hilou e. Mo, bang te dak chu le tuin gal kihak ne. Ti kha Pathen kha thangaina lungthim khat toh biakin i jot ding ahi. Ka te dak ki te ka ta sa me. Pathen chate biakin kai pei lou. A Pathen toh kihou pei lou. Kiti chu pengthah ngai kisuthah ngai mai thei chu. Hika chun, hi ding ahi jeh a hilouvin, Pathen thugol jong thanom tak in a, thanom tak hi ding. Mo, thanom tak ahi ding ahi. Hotupa, office a ka um lai in, hotupa, director pa na gen chu, Pathen nasem nom tamtak, khangthah tamtak um ahi. Theology graduate tamtak um ta ahi. Lalpan kot hon lou jeh a hung lut thei lou tamtak um ahi. La sep pei lou le hai le chun le, Pathen ana sem ding ata sam poi. Ka amen dan chu. I ka pom, ka pom thei. Devotion a tung jou lou, dak biakin dak tung jou lou, vai gei deu a hi jing jeng ti pa, i sep pei lou le hai ding. Ati jeng chu. Ka tina chu Pathen ata sam lou ahi mo. Pathen in ei mang nom ahi, hile le ei u kha, Pathen matah um sek lou jeh mat lou hi. Hika chun thanom takin sep jou lou kha ding lau a kipumpi na toh, i sep oi chun, bang he mol po ding. Tan ei gen u le lau um ta lou, ahung jou lou kha ding upa sei boi chu mo. Mol po mama ding, lou, a got tu a tel tu pan mo. Mapui ding ahi. Ama kha sep jou, sep nopna lungthim anei a. akipumpeh a, pan alah ahi chun, agot tupan molpho sah lou ding ahi. Molpho sah lou ding ahi. Ajou phat le molpho sah ti chu le, Pathen thu jeh a kagen seh le, molphona atoh chun. Kalungthim a tuin kal tah a kachu jing lai kilang chu. Mi pakhat hi, akho uva, gensetna thu ko eng bol u, khuti kha te song na sep sep u ti kha, a story kha he kha te no ma. Asong mi ase nau ala la ji chu in kisak ti ma. Kei na ka thi mo le. Gensetna i thok te, Lalpa mina i thok te jouse kha, i lal lukhuh ding ala hi kit la. Gensetna toh lou chu khoi tah a chu mo. Um lou ahi so, khuti le chu, Pathen mina le, genset le molpho thu ngam ding kha kisa le. I phat chu i ministry kha lo ding le. Hijeh chun thanom tah in i sem ding u ahi ti hi, upa pa, ka vak tilkhou nom a, upa chanpi dang te ho le, i va chun minu mipa te ho i vak kitilkhou na hi. Thanom tah in i sem ding u ahi, lona holna jeh hilou hi. Khenkhat in upa ahina, khenkhat in pastor ahina, kei le pang kei pastor khat kei. Ahina kha mani lona ding khoi tah hem khat a, ahuti deu, milian milal deu te kianga che nom in, meithai le haksa deu te kianga che u lou ti, a um ahi, hilou, ti chu dik lou ahi. A meithai deu te ho chu le, i kou chu i belam te hi, ahao deu te chu le i belam te hi, ma, akibang lou Pathen a, a kou, a dik a chun. Hichun apoimona enkol ding le sem ding a chun kipumpeh na um ding hita ahi. Hijeh a chun, lona, eima mimal lona ahen, dinmun sangna ahen, mi choihoi pakvui le pian ko elo le, pon kivahsah dem, itang mun te khat doi deu. Ei pe lou lou ding te kianga kha kiman lou. Ti ho chu, dik thei lou ahi. Eima lona ding, hilou ding ahi, ti hi. Tuni hun upa pa le ahe ding kha nop chu. La chena khenkhat chu, thingpi le hung pe lou ding tamtah um ding. Thingpi pekna chang le helou ding. Ma. Hung kichu le ti thei lou tamtah um ding. Ei, upa pa hung mo ti chibai ei buk thei lou le um ding ahi. Ei le khenkhat chu kate ka la pat, kate upa pu la fel na lou lou ma ti. Ei la pakcha ding le um ding ahi. Hile le, ei pakcha le, ei pakcha lou khan. Ei ni khen ding ei pu, Pathen belam on te, etkol te kha hi vai. Hijeh a chun ji hun pha chu le lam thu pha le, la thasetna um mai thei ahi. Upa pakhat in. Pastor pa, ti, ka ken upa te kianga ka gen sek ahi. Eu sem khom hiuvin, pan khom, pang khom hiuvin. Hahsatna le gen hi tiuvin kati ka gen. Agenna chun aman agen, hahsa sakna gen ahi. Ji hun a chun, nang upa te, tigol, tigol nei houvin hahsa kasa. Ji ka chu chi nom lou kahitai. Kou chom te le, mopohna nei hi ve. Wa, agen them deu te kha pang pang jing ding, agen mo deu te kha to no la um ding hilou hi. Agen mo deu te le Lalpan amang nom a, upa ordain nam de na chang ahi. Agen thei deu te le, agen thei lou deu te le, Lalpan poimona nei a gol ahi. Hijeh a chun, amipi le mopohna kinei hi. Mo, mipi le mopohna kinei hi. Eba, aba che kit tim, lungthim a doi tak jon. La chanteu chunga kilalsak lou dingin. Mo, la chanteu chunga kilalsak lou dingin. Paul te etton ding kisem jon, kaihoi. Athupi kasa na. Je Bible chang kasim phat le. Kei ni kei a ding hoi kasa dik sek a. Mi a ding le hoi kasa, kei a ding hoi kasa dik sek ahi. La chanteu chunga kilalsak lou dingin. Pastor kei kei tu hi. Ka pastor hina ka kiletsakpi ahem. Ka pastor hina ka chapopi ahem. Ka kiloupi sakna ka mat chun. Kei chu dik lou. Pathen na ka sep theina dinga Lalpan chanpha eipeh. Amite, abelamte, enkol dinga got a um doisakna Lalpa jal a chang kei chu. Jeh chu kingaitom tah a sep jou lou kha ding. Gel koma, kingaitom tah a thanom tah a sem dinga ka kipeh ngai chu. Hijeh chun tuni upa pa le kahung tilkhou nopna chu. La chan chu, kou chomte chunga vaihom dinga, thunei dinga namdetna chang la ahi. Mipi ten hethem lou ma leu le, kou chom hi a enkol chu upa te. Pastor te chun bial pumpin ka enkol ui, khompin ka enkol le le. Local a administrator le enkol tu chu upa te ahi. Hijeh chun kou chom mite chunga thuneina kha upa te khut a um ahi. Hijeh chun la chan kha thuneina um ahi chu. Letna um ahi chu. Jeh khan dinmun sanna um ahi. Hile le agen chu Bible gen chu ipilvanna ding chu. La chanteu chungin kilalsak lou ding nati chu. Warning eipe ahi. Iche khel louna dingin. Khenkhat chu kilalsak, kiletsak ma. Ei, tia ai pa lou lam ti ka gen tai te. Hijeh chun pilvanna ngai hi. La chanteu chunga kilalsak lou dingin. Paul te etton ding kisem jouvin. I etkol te, i kou chom te, ei etton thei ding um ding ahi. Bible sim jing e, upa lou te le sim. Biakin le kai jing e, upa lou te le biakin kai jing e. Chep le bona, nek le dona la kisutheng tho ve. Upa pastor lou te theng tho te kin kuma. Nang Pathen belampu. Nek le dona kisum thei lou. Jachat na um dan mo je gen gen di le ta lou chu dik tak a chu mo. Gen gen di ta lou chu, hichu i kochom sunga hi jingkah le nitah a Pathen toh kipol a hoi tak a hinkho thengtho tak mang a um a mo, mi a dinga malsomna hi tamtah um jing lai. Belampu te kisutheng jou lou. Biakin kai pei lou. Biakin la imu mu jeng ti chu angaina um lou chu mo. Bang an thak pi di. Bang ti an thak pi di. Bang ti kol di. Upa hi, pastor hi. Sim lut lut jeng. Agu ka puk ru ru ka hin. Upa pui jong petik. Chu mi pakhat in i jachat diu het diu chu pastor khat kai chu. Pastor pa. Raja na pu. Ala ko wa raja na pu. Ji khe raja cha chu um di. I belam ten, belampu kianga. Na khai ni na raja. Pastor pa, ta khun ju ba don na do pe. Ei kiti chu, khutin kala kilut le kin um jo chu mo. Va gen nop pen chu, etton ding un. Mo le, i belam te, i kochom etkol te, a etton ding un, um ding u hi. Hichu hi, a etton ding un, i kisem ding u hi. I bana chun, kaihoi ding hi. Mi chena ding gen ding hilou. Gen chu gen ding ahi. Lam dik lou, lam helou te, i kol ding te. En kaihoi le, leader iti le, lead ahi chu. Adar khui mang u, a lead pen kimang lou. Leader mo, leader ahi chu. Puihoi ding chu, taka le, kaihoi ding ahi chu. Taka chu di. Chiwa, i lama khan, i biakin a, i ko, hung le. I nung a jui ding u, i umchan etton ding u, i pao dan, i toi dan, i kivan dan, kivan dan le nge ni ke. Van nge le khen khat te, khuti le ke, kai da tan ka, khop da tan ka. Minister MLA te ki hoi ta officer sil hoi ta kivan le. La kisil theng hoi ta ka chi le. Pathen in i houlim phat le kisutheng i tiu. Hun dai ma kai. Hoi ta na sem. Ta ka pat biakin chi hi se ma. Kei ka lungthim a thil la ti a dik mai thei la lung a. Nang a la lungthim a dik mai thei. Himale. Pathen mitmu be be louvin, mihing chan mitmu le a dik a pha kilom hol. Khuti le. Ka lungthim a dik na kai le banian ta hung le ma ti le. Half pant pum ta hung katin. Kei ngaito na dik a Pathen toh ka fel na le. Tin katin, half pant toh biakin hung katin. Pulpit in banian toh thung gen le bang ti le. Mo, ti lou ye. A kilom kha um kit chu mo le. Hijeh a chun mi etton ding i kisem ding u hi. Upa teni nupa le. Upa pa a fel lou le, upa nu mong le. Mo le. Lou na upa nu. Upa pa, polam a kichei dan, a hung kilop lou thim a, a smart jo lou a, a bahem te khat, a kol kil vel, a hung len thim a hem, mo, a po na ngom, a hem a hung ti le chu. Upa pa mo hilou, upa nu mo. Panpitu dinga Lalpan apek chu, upa nu chu. Upa pa bei nang upa nu hi thei lou le. Upa pa jal nu te ho le le he di, upa nu te le le he di chu. Kei ordination chang kei poi, nang la hi, ken khat in ti uve. Ama jal a nang chu upa nu la hi. Kei jal a ka ji kha pastor nu chang e. Mo le, Pathen in pumkhat a ei gop ta ahile, kei ka chang poi, ti thei hilou chu. Upa pa be min se lou, upa nu le min se. Hijeh a chun pankhom angai hi. I kisattup ngai hi. I kipaochapi tu ngai. Tu le tu dak kal a ka hun mat ding hile, pastor nu kiang ka gen hi ka program. Ka sunga nompu nga ve lam chi ka hi. Ka chau thu ka gen chana, ka gen a, pastor na kam del chu hi ti. Ka va gen nom pe chu. Paul te etton dinga, i kimat theina dinga chun. Upa ji te kha le, mo le. I ba chu pastor ji te le. I pankhom poimo. Hijeh a chun upa te, ahilou Pathen nasemtu te, i pawl te, i etkol te, lhagao lama i puihoi te, amau etton dingin i kisem ding u ahi. Ti hi tuni hun a i va gen nom ahi. I va kisei chun atopna dingin. Belampu lian pen, ahung kilat phat le, loupina lal lukhuk chul thei lou chu, mun la. Dan chu mo. Ken tin ka gel e. Bible ka sim sek tho e, Christian khat ka hi jikin. Bible ka sim ding ka sim a. Christian khat ka hin biakin ka kai ding ka kai ngai tho hi. Ahile Christian khat ka hi jikin panpi ngai te genthei, thilpha bolna te ka pan ding ahi. Khuti ka pan tho tho ding ahile. Kigol thotho ding, kimang thotho ding kahi chun, Bible kijil hen lang, Pathen nasep nan kipang le, kapang lou le le pang thotho kahi le, kipang le ti kalunggel a um e. Ahile tuni hun a hin, upa pa le, upa hilou le le biakin a sem ngai. Ti thotho ngai. Upa hilou le Bible a sim ding. Upa hilou le le pausap ding. Upa hilou le mi panpina nasepna che thotho ding. Hiche le tuni hun a upa hina toh, jia nasep chu sem ding hi chu, double a Pathen doisakna chang kihi chu. Upate pastor te kingaito ding u chu, mi vantang ten achan phak lou lal lukhuh a chom ichang ding um e. Jia ding a chu Pathen doisakna chang dan a kha, ahupul lam ngol i gen u chu mo le. Amolpho ding jong le, akhut ti ding, po jo lou kha ding ti le. Agot tu, atel tu pan enkol in tin, Pathen abel jing na le. Pathen in molpho sah lou ding ahi. Pathen min a molphona jouse chu ama a ding a lal lukhuh hung ding ahi. Hiche tah a hin gen chu bang ham ti le, Belampu lian pen ahung kilat phat le, loupina lal lukhuh chul thei lou chu mun lau a. Ile le, ordain a min a khompi in apek jousen mu lou ding ahi. Atop ti ka gin um a Lalpan agot dungjui a sembu ding te bep in lal lukhuh chang ding ahi. Christian hinkho a poi, amantam i vangphat nau mama chu, khovel thil a chu first, second, third prize amu e. Le gingtu hinkho a chun, atai a, tai jing a, tai molsuk jou phot chun, atai suk jou chu, ti de. Amolsuk jouse, kipah man kichang ding. Ile le upa pastor hi ngal a, i molsuk jou lou a, i ginum jou lou a, ahi chun, i kipah man chu chang lou ding. Ahin ajeh chu bang ham ti le, i chan ding chu loupina lal lukhuh. Jia hi neocha va gen le, lal lukhuh chinga gingtute i chan diu kha um a. Bible in eila genpi ka um a. Jia chu bang ham ti le, dikna lal lukhuh akiti. I bana chun i sethei lou lal lukhuh ahi. Hinna lal lukhuh ahi. I bana chun kipana lal lukhuh ahi. Apangana chu loupina lal lukhuh ahi. Jia hi kochom puitu, Pathen thu jilsak le enkoltute, pastor le upate, ginumte a dinga bik a sem koi ahi. I bana chun Pathen doigol a etton tah a kochom enkoltu le puitute chan ding ahi ti chu, Kem Morgan in la gen a. I bana jin, hilchen tuten ala gen nau chun Sunday school teacher te union lam hihen lang, ti chu naupang lam hihen lang, piting lam hita le le, Pathen thu jilsakna, ahilou le Pathen chanchinpha thu mi kinga genna, nasepna, jiltilna, jia mopohna lam ala semte ho jouse hi le, huphina, tina la gen. Akhuti le jia hi, jia nasep sem lou te, chang lou te. Missionary ding bik a um a, martyr te a ding bik lal lukhuh um ahi. Hichun upa, pastor te a ding hin, lal lukhuh bik chu bang a, loupina lal lukhuh ahi. Jia chu chang thei ding a tuni hun a upa Seiboi ti te mo. Seiboi ngon a kihel jikin, Seilemlen chu a gen haksa kasa sika. Ile aman amin dihtah a hung gen ka pahcha kei hin ka jik tapou. Kei ka bol khel jo kai ta. SL Minlun bep in ka la jik kha certificate a le. Ka min chu Lianminlun ahi. Ile SL Minlun bep in min ahe uva. Ama hi chu tu hi hung thudik ding ahi ta. Loupina lal lukhuh chang thei ding. Panpi ngai khup joi te tung ding ding. Mo, ahethem lou te ahethem sah ding. Pathen nasem tu lou ding, hung hi ding ka doisakna ka lan ahi. Jia dinga chun pan nasatah in hung la hen lang. Kiletsahna, kichapona, chapona, kihisahna, kiboltheisahna. U le nao, laina, u le nao, insung mi, ahilou doisak tu tam le tom, lama kha boi lou dingin. Jia khang hi pha le le, thei ngai sah lou ahi. Pathen nasepna chu Pathen bep ahi ngai ahi. U le nao kinga kha, lau um ahi e. Ve le phung kinga ka hem, ei genpi tu support an nei a kisun kha, Pathen thu chun dik thei mo mo lou ahi. I kisunna ding pen chu chunglam ahi. Mo. I haosatna ding pen chunglam ahi, i kisunpi ding chunglam ahi. Ei tel tu pa, jia kha athupi pen ahi ding ahi ti hi. Tuni hun a hin, i va gen nom ahi. Tampi kong gen a gen khel, kong pha oi Pathen in ei ngaidam in, i gen khang sun te abik tah mai in. Tuni a, i kipahpi mama, Upa Seilemlen te nupan, a ding bik in ambak tin in atu ei masong pe hen la. Pauchapna, maicham latna, hun le in ka tin, ni chu kei ka hun, ka jona hun ni ding ahi. Ding lang, lama, oh. Tuni hun a hung khom jouse hi amau nupan doisak tute hi, koima midang i um pouve mo. Khenkhat chu pu, khenkhat chu pi te, kho chu kochom te, i bana chun khenkhat chu insung mite ahiuva. Ka chun amau, i doisaktu te ngen hi jeh un, amaho dingin, pauchap pitu, supporter, thagau lam thun i poimo mama hi. I panpi lou u, i tosot lou u chun, sem thei di lou ahi, sem thei lou ahi. Hijeh chun kochom upate hi, achan u chu dan a khan neocha vah gen le, gensetna te, iplana te, housetna te ahi. Jouse chu thuh jou thei ding a pan theina ding u chun, pauchap pitu apoimo u ahi. Tuni hun a hung khom jouse te hin lunggil takin, upate ni nupa hi. Huitong taka kochom etkolna na ahung sep u. Damsotna te, iban chun damtheina te, kochom veinatna toh, gasoh tah mai. Nupa loteng, upa nu, upa pa, loteng te ahi theina ding u. Pauchapna lunggil a eile neipeh un lang, kei agin amaho ding pauchapna hung nei katin. Kahun kajona hung nei dingin pauchapna nei tiu. O loupi pen, hallelujah. Loupina le choina jouse peh tah Lalpa kachung uva, phatna le jangaina te ho kangaito a loupina lom lom e. Nanga dinga tah lou, nanga dinga ting jou lou, Lalpa. La doi gol a le na sem jou lou te, himaleh unle, Lalpa la lungsetna, la hepina jeh in la na kasep ding u lei phalpeh a, chan vangpha, Lalpa kaphu lou, nangma lei chansah te ho jouse jeh in, amasapen pen in loupina choina nangma pen la kingin kipa thu kahung gen ahi. Tuni hun a hin, Upa Seilimlen. Tuisik ahi a kipat a enkoltu le jiteng hun puitu nangma la hi. Lalpa, thi theina mun tamtah lah a kipat a huhdohtu le chanpha chansaktu le la belamte ho etkolna nasep sem ding te kadoisakna hun pia, jia hung langkaitu chu nangma ka Pathen u la hi. Lalpa, ama jeh in la kingin kipa thu kahung gen kit ahi. Ibana chun Lalpa damsung a koppi ding, apanpitu ding, akithopitu ding nangin aloinu, upa nu ngai le Lalpa damna iselna toh, jia nasep sep nopna lungthim toh, apasal panpi nom a, kisa jousa um a, tuni hun a le Lalpa la anga ding thei um jeh in, upa nu jeh in la kingin kipa thu kahung gen ahi. O Lalpa, kochom puitu upa nasep hi, thil nom chu ahipoi, tahsa thil a chun, ngaito le, kachan ding u le, ahilou, achan ding le hung tukto ding hi thil tamtah um ahi. Himaleh jouse chu nangma mina Lalpa hung thuh molsoh jou thei dingin le, jouse te ho chu nangma a kipahman amu ding ahi ti hi ngaito jing koma Lalpa la belamte etkolna nasep hi ahung sep u, tichun Lalpa, mi panpi ngaite ho panpi jou le, Lalpa, dining ka la het phah lou ahem, ahilou le, ala lungkham a beidong a la um tate ho tung ding tu le, Lalpa somdoltu, thamontu le, hukdamna chang nailou mangthai, thagau mangthai te ho mantu, kochom upa pa, kochom upa nu, hithei dingin nangin amau puipeh a maljol dingin, tuni hun la maljolna kahung dotpeh ahi. Iban chun la na kasepna poimo mama chu tahsa damtheina te ho ahi. Iban chun nei le lam sum le pai te ho le apoimo. Lalpa, mite ho kavak panpi nom sek u, kanei lou phat le, peh ding kanei lou phat chu Lalpa kape thei sek lou hi. Hijeh chun lungset tah mai nangin, tuni hun a hin, nei le lam a le nangman malsom in lang, panpi ngaite ho panpi nop hun a theina dingin Lalpa, nei le lam te ho le malsom ding la malsomna kahung dotpeh ahi. Iban a chun che nom mama le tahsa kahisel lou phat le kapotdoh thei poi Lalpa. Kalungthim un kahe uva, kakalson nom u. Hile damlou jal khun a kaum phat le chu pot thei lou kahi uve. Hijeh chun upa pa le, Lalpa bang gol ham kahepoi, himaleh tahsa hiselna tahsa ma, neocha tah ahi chun lungset tah mai in, ahiselna nangman hung sukpun peh in lang, Lalpa kochom a hatlou, damlou, hisel lou te ho, pauchap peh a, la thu a te ho thamona, Lalpa mite ho somdol va panpi jou thei dingin nangin, ahisel lou nau tah in hiselna pha te nangman thum dingin kahung pauchap peh ahi. Iban a chun aji ngai le, upa nu ngai le, hiselna nangman sukpun peh in lang, o, thagau le tahsa hisel tah mai a, apasal nasepna te ho somdol jou dingin lungset tah mai in nangin ama puipeh a umpi dingin, panpi angaina nangman panpi, ataksapna nangman ho, Lalpa, tichun molpho theina lah a te nangman veng a umpi dingin, upa nu a ding le aven la panpina kahung don ahi. Iban chun gil le gam malsomna nangman cha la peh te ho, la hung peh tou ding te um tah in le Lalpa tichun, insung Christian insung adinna ding u hin, gil le gam malsomna la peh chate le, hukdamna hung a poilut a, nu le pa nasepna te ho sumolpho tu hilou ding le, nu le pa nasepna Sepna te ho jathoptu, kochom a dinga khut le keng a pang thei ding cha le nao te ho, sempi ding jou thei ding le, cha le nao te ho le siat thei le ka nama eivel mitpeh dingin, cha le nao te ho chungchang a le nang panpina, lompina, la malsomna dan kahung paojap ahi. Ka kipah uvin Lalpa, mi tamtah te ho na chan phah lou u, nangman lei chansah a tuni hun a hin, sepnopna lungthim nangman na pe, Lalpa jeh sem thei dinga chun, tuni hun a EOC khompi in, upa namdetna te ho ala peh tau, upa ten upan hi, Lalpa insung miten kipana ziakin maicham ahung sem u. Tuni hun a u le nao laina insung mite, kochom mite tampi kahung khom u, la keng uvin kahung paochap u. O Lalpa, amau a ding ka paochap nau hi ngaithah peh a velin la jangaina kahung don ahi. Insung mite ho Lalpa, amau upa nasepna ahung sepna ding u, ahung lolhin u. Lalpa tidam ludamna te hung chan u, malsomna, mi a dinga kingakna thei malsomna, Lalpa upa lolhing te ho ahung hi theina ding u doisakna in, maicham te ho ahung sem u, jeh maicham a sem u um ngei hi, nangin eihetpi in, jeh maicham tungtawn a hin la loupina, la thilhitheina, la ginomna naman hung tahlang in, upate, insung le upate, upan a dinga malsomna thupi joh adon nau, gaso tah a la na asep tah hithei dinga Lalpa naman, jeh maicham koi a um ngei hi, nangin eihal kong peh a, eisukpun peh a, mal eisom peh ding la khut in kahung lan ahi. Loupina le choina jouse nangma kahung peh u. Thil loupi le bolpeh te ho jeh a la keng kipah thu ken kom in, malam hinkho a, anop in le, ahak in le, bang hun a le, ginom tah a Lalpa, la na sem a, mite dinga malsomna kahi theina ding u, nangin la cha tinglou te ho, tingai sem a mapui peh umpi dingin, loupina le choina jouse nangma pe kom in, ka hukdampa, ka Lalpa Jesu min in la panpina kahung don ahi. Amen. Le, kipa ko ba. Apil pa solo patin. Tilkhouna thu hihen lang. Chopitna malam hinkho a. Kipa ko ma. Tuhin program te abanin, ala chal kit dingin kisa hitin. Upa pa, Upa Seilemlen hun pe ding ahi. Hiche jou jou chule, houlim nom te, ti kha, tuni hin pu mong, ama ding hi chu ti mong umlou, ahung jouse ho hi, ahoulim nom te a dinga, kiphalam lou a houlim thei ahi, ti hi leng kahung suklang hin tin, hihin program khat kavak sudanglam nom a. Hiche tah a hin, hun hung don khat aum a. Hiche tah a, kei u L Phaijang kochom a dinga, ama tahsa hatlou. Hatlou jeh in ama tahsa hung theilou ma le. Aloinu, upanu, Kimhoiting. Nu Kimhoiting. Aman, ponsil pekna kanei nom hi, ati. Hijeh chun special takin, ama le, kochom upa, senior upa nu ahi jeh in, aman le, hijeh hun chu ihung lakpeh. Phathen lang, ihung lakpeh jou phat tah le, Upa Seilemlen in ahung sunjom ding ahi. Chu kahung hetsah ahi. Tuhin upanu Kimhoiting, ama hun vak pe diu. Ma. Tuni hun kipa um tah hi, ken kala he pu. Ima le lenga, sopi u le nao tamtah ten lai tah te ko chu tah te hi ma. Loi loi na kipana, le te lai dinga. Keima ahatlou mama jing, insunga le um um jing, thu le la le helou. Bang sa helou. Ma le lenga. Jete ho hi ahun tah a he a, ahun tah a. Hung kisa ding, Pathen in hatna hi, ken Pathen, Pathen in. Ahi, thil jouse chu, vaithahna te ahem ahilou le, thuhilna te ahem, jouse le, gen jou ta. Keiman, kipah tah a kahung gen chu. Joshua kianga, Lalpa. Hat tah le hangsan tah in pangin, la chotna jouse chu la bang, ati ahi. Jeh a chun hat lou mama jeng le hen le, hat tah le hangsan tah a pan a, Lalpa Jesu Christa min a nasem thei chu kan a pan ta ti. Lum ahi. Ahi, kipa koma tuni hin a kan in lang. Pon chu, kipa, mi pani le, pakhat hi, pakhat ka kipa, ani, ka kipa, Pathen min a, Pathen in, alal nasem dinga, ahat lou te, somdol ding le, amasate, hat talou te, nunga nasem dinga Pathen in abol Pathen. Amen. Akoma senior upa nu ahi, jeh tah, kou chunga dinga, upa pa hi, tahsa hat lou ahi tah jeh in, thanom mama hung thei lou ahi, ti leng ka va phondoh hin tin, tuhin, Upa Seilemlen hon, pe ti ve. Kipah um lheh jengin, Pathen in hitobang hun mantam tah eipeh jouvin, amasa penpen in i Pau Pathen chu loupina le chawihoina eipeh masa pen uvin ahi. Ka kipah lheh jengin, tuni nikho hin, hitobang hun hoitah, hun mantam tah, hun chang nom a chang thei lou ahi. Nachungin ei, lhingel lhasam hi jeng jongle, Pathen program jong ahin, kipah um lheh jengin, kei hun ahin, tuhin, kei hun ahina chun, keini, hung kipe son hon katin, in ho hoi in, houlimna nei in tin ama hun tin katin, ama kichai tin le ken, ka hun chu kahin la jom jep ti kha chu, kahi chun keini hun ga kipe son hon le. Pathen ka gelin, tun ho hoi in, tun ho in ga kisei ne he. Kipana hi han dang dan hi dang le. Kei lungset te hi kimon ti. Ama hi, upa kithan ni chun, mi chu mong kithang to. Kei chu kalunghan tho ding ahi. Ajeh chu, ana puma sa hon jong, ei sanga sei thei le, ei sanga thu sei thei jo hon pan ha ahi le. Kei kati in kalunghan tho ding ahi le. Ka u nem, Tongsang neinu hon, ama hon, iji Pathen natoh ding tui chai ka duha um lam e. Jokin mi mong kithan jokin, Aphat kit in, ahung kichatna hi ama ahung kaidoh kit in ahi. Kalungthim in chun, amasa, Bible aman asei in, Bible school kana kai lai in, abul langa, hung tu ho hung un, mi tamtah lah a chun, mi tamtah katou un ahile, lah a chun kei in, Pathen in, nang hi namang chu nom e eiti in, eiti e ati in, chuin, chomkhat jouvin, ama jong, kakai jom tapoi, kakai jom, amun chu ahung ikhat lou ding chu ati in, keiho chu geldoh in, kageldoh in kati chu, Pathen in, tia, muna chu Pathen in namang chu nom e, ati pa chu, Pathen in, mansah louva, athusei. Pathen in, namang chu nom e ati pen chu, kum ijat ham hita ahivanga Pathen in, athusei chu mo koi louva, tuni nikho jong, ama chunga hin amo tho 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 ve ti kageldoh in. Eima dei ji, eima deilou ji jong, ahipoi ti hi kakigeldoh in. Adei chu tile jong vadei pon ajeh chu, ei sanga, seithei le, sathei, kon van ha sa hile, ei seithei lou, chu seithei lou, mi lah ding khalou, chun, hahsa lheh dingin kagel e, kana dei pon ahilou le Pathen in, miching tamtah um jongle, ama Pathen in, ana seisa chu, apel poi ti hi, tuni phat na hi, kasei dong dia, phat tang phat la hin tin, la, tuni program eibolpeh, Hello. Wait. Wait, one down. Amen. Inei nunga konin akipana ho, di bang di te hi jong le. Anu gela chun akipah ding tahsan amin, sei thei kham kham in ahin seiyin. Ahijongle keini hi mi la ding thei jong, khat jong sa jong um kahi hon pon. Sei masa ding sei nung jong hello kahi hon ning, ipi le kingai thei ding, kong sei masa. Kakipah in, ajouvin jong ihin ngaitha uvin. Hitabang tuni ordination ahung kichan na ahin, ordain jou jou tia ahung kium jouna hi Pathen lungsetna vang le, Pathen ngailutna vang le, kochuam mipite le ho jal ahi ti hi ahi jeh in, amasatah in, i Pau Pathen chung le, kochuam mipi chule amaho chung kipa thu i ga sei in, hiche upa ding election ahung kibol lai din, ajouvin jong i pastor pa nang sei tan. Hung sei sao thim le hung pan chol thim in kati hi. Hitia chun ahung um lai din, ahung kitel lai din, ka ngaito na hi le. Ajouvin jong in inu nang sei tan. Kei ka hinkho hi ka ngaito na hi le. Pathen in ei lungset mama jing. Kei hi Pathen thulang Bible Pathen in eina houpi na ti mai katin. Class 5, class 6, i ho vel la dung chu hi ding ka tahsan. Pathen in eina houlim tina Bible. Chuteng le kapa adam laiya Bible eina hil. Tugei in ka hemil thei pon. Hiche Champhai a khun class 5 hi ding ka tahsan a kum ka ga hemil tan. Thupilte bung 1 chang 24 khu. Ka kou pa, Bible, ka kou le leidon nom pouvin, ka lemgona te jouse ti Bible um ahin, Pathen in, ka Pathen houpina chu Pathen in ei ngailut dan ho thu hi ahin. Ka lemgona te mong mong na pom nom lou uva le, ka hung got de hi. Ahilou ti khu sim de la ni he, hung got hi. Ti khu ka lungthim a koi mama jeng. Ka kouvin, hinla, neina sa ka khut ka ja in ati le, ka ti na la hin. Pathen in, hung uvin, hung uvin, na. Ti khu. Ka lung ei koi ni chi, class 5 sina chi Bible khu, Pathen in houlim te hin. Ka pa in, Bible eina hil masat pen, tapung a hin si jo me po, tangal me po hi, a cho ahin ma. Bible hi, eina hil ahin. Johan bung 3 chang 16 na ko eina hil ahin. Pathen in khovel ahepi mama in, chuti chu achapa chang khat niseh hung pe tai ti khu. Ka ngaito in ahile, Pathen in ei lungset dan ho hi asang in athu in. Kei jong, hiche chan chu ga ngah in kati. Bible jil ding hi kana thanom mama jing. Phai a khun college khat aum in. Hiche chu BCC a ana kium lai ahin tina. Kana che in, kana jil in, lha thum. Kahi jou, lha thum tabang in ka jil in. Ahile, jil jom thei talou in hinkho ka mang in. Ajou in ho ho jong sei ta. Ahin ko thusim, koima koma kana sei doh ka be lou. Kana chena chun ka lungthim a hin Bible sim jong kana thanom, Bible jil ding kana thanom, tia chu kana um, kana che jin, ka u Felboi pa hin hung tha ahi. Ka che vi, ka chen, hichea chun Bible ka hung jil uvin. Ahile, ka jil sung uva chun, lha khat lha ni lha thum dung dia chun, hichea chun, iti ti dam, mu ding khat Pathen a kona mu ding khat, het ding khat, ahilou le, ti ka lungthim a um jeng kipana, ami tiam te, ama ka lungthim a mu ding khat chu kinepna khat, iti dam so hi ta o, ti hi. Um ahi, ka lungthim a hi. Tha jong nom a. Hitia chun, phat ahung che, ahung che in. Bible ho kala, kala hoi ta kala u, nong ta ka ki copy hoi ta, han hung chi chi in. Hiche college a chun, hiche lai a chun BCC, bul lang tile foreign tile America lang ho toh kihetto, tale Lamka ho toh. Hiche a chun foreigner ho Pathen thusei a hung ahi. Aban ban hung sei. Jingkah class kala uvin, break kanei uvin, kalut kit ding pen uva hin, Philip kiti, foreigner ho. Class break kanei jeh chu kalut kit uvin ahile. Kalut kit nauva hin chu ahin ama hi kala, Philip chu class la ding dan. Hiti ahin, ama hi class a hung lut, hung kimupi u chu hiding ahin. Hiche a chun ama hin class ahung lan ahile. Kihou jong kihou masa lou. Mi student chu mi 40, 50 tabang hi class la dinga katouna chi china katou ahi ta. Philip, oja pu chu ahung phen a chun, mipi lah chun, nang dingin. Kei chu kading jengin, nang hi tuni hin Pathen in namangcha nom e, ahung ti le. Ken amasanga mu ding khat, kimatna khat kanei nei jeng chu, o, ti ahi. Pathen in eimatcha nom ahi, ti ahi, kamitlhi jong lou jeng ahi. Kakipah dan dan chu. Hiti chun kakipah behseh jeng. Class hung kichai ta, class kala hung kichai ta. Hitia chun hinkho kahung man in, ani lha, la jing ni lha tama chun. Kakingaito kit. Ahile kei hi tu hin Pathen jada lou dingin. Hijong na ko kasat ta poi. Kati kalunggel a chu itiham khat hung um ta. Hijong leng, ko kasa poi. Ti ahi. Hin lunggel khat hung um. Hichu kati a, kaga ngaito a, kaga Pathen kama hi Pathen jada lou, kaga kilan. Eila tan, ti ahin kaga ti le. Vai, minute 5, minute 10, kei le kei koimo kong kichan ta chu. Iti Pathen in nang namang, Pathen in amangcha nom e ti a. Iti kei tu kakilan a, iti pai kakilan a. Themmo ta chu, kahung um ta chu. Kahung um phen a hin kei chu themmo kong kichan ta chu. Themmo kong kichan phen a hin, kalungbi thei mong mong talou. Iti dan do, Bible kahung sim ta chu. Bible kasim a jong kalungthim hi ta. Hiche Bible kasim hi. Khuti hi. Paochamna nei a le, hiche paochamna pou chu. Kalungthim chu, poila, poila, poila jing. Hiti chu hung ta. Hiche a hung um ta chu hung um. Chuti talou a hung chu, mi phai sunga kim chu, jingkah matah tah khu le, ala, mi thol e, mi nong. Pa nga lo, mu sin mo ha. Ala, ti kha hung ji ve ta. Mai pung thum a khai le, hung lha cha cha ve ta. Hiche pa la chu kati. Tua lha lha na lai ding, te te pho, te te pho. Ahung lha ji, chu ka ngai thei ji lou, ka ko ka sip jeng ji. Koima pou koma chu la kisei nom lou. Chapa na chu, kei le kei ipi kati ta, ipi kati ta, ti kalungthim bi thei mong mong talou. Kahin sei sao te hin tunin. Hethem thei lou ding chu. Kalungbi thei mong mong talou. Hitia chu hinkho kahung mang tan. College, baba nang se ta kati hung sao behseh. Hiti chun kahung um touvin ahile. Jing nikhat hi kaga ba to lampi la kave le kamala thing jan jun jeng, thing jan jun jeng. Hitia chu hinkho kamat ta, kalunggel chu la. Mi koma pou kimo sei nom lou. Ajo kha ipi kati ta, ti chu mi koma sei na, ti pa hi mi na ngol e hi sei. Ti chu kahet thou kit. Jingkah matah tah le katho. Latrine a kalut, paochamna kanei. Kanei chai le, ti paochamna pou. Khuti pou. Ti Bible. Kei le min thu asei a jongle. Athusei ho chu, ima dang kigel lou. Ilungthim a hi, kibol a chu. Thil thei lou, kanai. Ti khu kama ibang a. Pathen hi, lungset them Pathen ahi. Ijo lou ding themna Pathen eipui ti, hoitah kahe ti thu. Ahivang mi a ti, gasei mi koma gasei lele jeng ding chu, mi khat in angol khat eisah khat o, ti hi kei kakiven ti. Mi ngol a min eisei le. Ti nom ding kilou chong chu. Hita lunggel nasatah boina kahung um a chun, college ho chu kasim thei talou. Hitia chun, hotupa koma hi paochamna ding kalhai khat. Hotupa koma chun, ei paocham peh u, ti kasei ahile, ama chu aboi ji ham la kei tapon, ama chun, iti ti la, aboi ji a chun, ei paocham peh lou, ti mai ti. Hitia chun kalunggel um thei ta, ta chu boi la, ta chu phena chun, in lang a kahung potdoh. Ka tahsa ka bu ho jong chu, iti ti da, kang te du tabang khat. Thil jom thei ti la ta chu ka um. Hicha ka um pen a hin, hin la ka um in, cross wall ka mu ngam lou. Pathen hi toh a kidou tabang a ka lungthim hi um ahi chu. Pathen loupina ding ka sei ding. Ka lungthim hi ita cross wall ka mu lou, houin ka che tou jong le. Cross wall khu ka mitsi in ka um ke. Ka mitsi a ka um le. Hin na chun tong khat, lungthim in na chun tong khat. Ala ipi kati, ahivang kei chu. Pathen thu chu ka dot da di lou. Hilou di, hilou di. Ka pe tu tu ya. Hitia hi ka che tou jin, mi la lang koima po ka sei doh kha poi tuni. Ka sei doh. Ahi, ka lang ko te ko mi ka na sei tou. Apa ni. Hiti chun hinkho ka man touvin, jingkah matah tah louvin ka jon in, paochamna ka nei in. Ka u Lhing, ka u Lhing, Chaitinpi, ama paocham a hung ji ahi, ama kom ka sei, ama na he lai dem ahe hi dem a ka he poi, ama kom ka sei, ama na paocham a nei. Hiti chun ka um in, jingkah paocham a nei, mi het lou va chun kei chu Pathen ka bol teitei jing ahi. Ka lungthim hi kichanna toh um kahi, ajeh chu Pathen toh kidou tabang a um kahi. Ka lungthim chu aset dan dan chu. Hita chu ahivang a ken Pathen chu ka bol teitei. Houin ka che til a chun houin sunga lut ngam lou. Houin maiya ka paocham. Jana nei tah ka paocham. Houin sunga ka lut ngam lou. Hiti chun mi het lou va chun hinkho genthei tah ka um in. Ka u Chaitinpi kom in ka sei jin. Aman paochamna eineipi in. Nikhat ahi tina ahile, anung lang, oi, pilpi lang jong ngam louvin, anung lang ka touvin ahile, na dam te ahi. Hi ka lungthim a um kit ta chu, ka kinep kit ta chu. Hicha hin, hitia ka um, ka um, ka um a. Ka loi ho, mo dung loi ho, numei khat hi. Ama toh kana kihet khat. Ei dam le dam lou thu chu het lou. Ahile, Pathen thu, Pathen a mi hi a chu, Prayer Mountain thu ho asei chu. Prayer Mountain a che ding mi ho hi. Asei chu, kei ka lungthim a Prayer Mountain taona mol hi che ding ti ka lunggel a um. Ka lunggel a um, ka insung mite koma sei lou. Ka che jing, Pathen in eipui nante, ti, ka lungthim chu, aji um ji lou, abang le. Ka che lai a jong, bus chunga ka tou a jong. Ga nung chon le. Ina kona ka kipat doh ding, ka te jong het lou. Online sa khat ka kipu. Iham ti Prayer Mountain. Ka che a kahung kile man le kahung kile ding, kahung kile man lou kahung kile, ka kile lou ding. Tia chu pu lai sa khat sil ding khat chu ka kipu. Ka che in. Amun jong ka het lou, Prayer Mountain mun jong ka het lou, hoilai jong ka het lou. Ahivang a, hiche Prayer Mountain mun taona mol, che ding, hiche ka lungthim a um. Ka kipat doh e. Amun jong ka het lou. Ka che a Lamka ka lhun a, Keisampa ka lhun a bus jong ka tou ta. Ka tou a ka lungthim boina pa hin, na hin toh. Ti pau sa na po, ti po, ti po, kei chu ka kha ka pe. Ka ti ka pe. Ka hung kining tel chu, o, bus chunga chu. Anung la chu kot chu la kihong gel, chop lha ding ti ho po chu ka lunga um e. Hitia ka um lai tah ka ti Pathen, Pathen ka ti le ka lunggel chu, o, la hung pha kit ji. Ka che, ka kum. Parking ka lhun. Amun jong ka het lou. Kenga ka che. Mi doh thei thei chu ka ga doh, hoilang ham Prayer Mountain chu, o, he pa. Ka doh. Ka che a, amun ka ga lhun. Amun chu helak lang khat a, bus hi sofa som ni ga pi a ga lhun ding thei. Hinla, amun ka het lou. Ahia chu kenga ka che jing. Paochamna ka nei. Paochamna ka nei a, cabin neocha cha 30 lang um ahi. Cha chu ka lut in, chabi kikhai lam chabi ka lan, paochamna ka nei. Ka nei pen a ka kingaito, o, tuhin ahile, tua hi ka lhung tan, kile thei ka hitai, kile thei, kile ta jong le kile le kilhung man a ti chu ka lungthim a um pen a chun kile thei. Hiche jouvin, gollhang kai go ka pui in, aman a chun mi Prayer Mountain a chun mi, ka pui in, hitia chun ni vei ham ka che. Agi a, jan khat chu kai go toh, kai go la toh agi a jan khat ka che. Hiche chun ka nga kin ka ti, hicha ka ngaito in ahi ahile. Kei hi, hitia um dinga jong kana kigel lou tai. Ati dia si. Ka natna hi ipi ka tin ham, tia hi ka lunggel boi boi jeng chu, pha dinga jong kana ngaito lou tai. Ahinla. Houin a ka sei bang a chun. Na dam di ti lunggel a um chun, lunggel na ka nei ti. Hiti hin tu hin ahia le, Pathen in mi angailut dan, ahepi dan hi sang kasan. Lhinglel lhasam hijongleng Pathen in election chu corruption bol a kakai, i pastor pa nung sei ta. Mi min thum le li kiji khom a, i dei pen pen ji jong le kimo kai thei ji lou ahi. Tabang khat a chu mi ji a chu mi thum kiji tei tei ahi. Ahi jeh a chu kai a chu keu ka kingaito, o, hiti ahi a kati, hiti chun ka um to. Tunin Pathen lungsetna jeh vang le Pathen ngailutna vangin tuni hin hatlou lhasam lhinglel kamol kei jongle, Pathen in belamte ho vekol dinga eiga gote ho hi, keima hinna vang chu kakisong jou poi, ti din sei in, mi lah kadin jongle kakithin a, mi lah thu kasei thei lou ahi, ati dia sei in. Khanglai lamkai kahung pung na hung sot thim ta. Ahin, mi lah thu sei kiti hi ken, iti ti dan, sutu ji, boltu ji, ahilou le, ti kahet them lou. Hinla, kamol, lhinglou, mi lungneo, aki, kichol hin kisunna chu hi, ati din sei in. Ahin, Mosi chu dang u ahin. Pathen in apui. Hiti chu kaga geldoh kit in kaga kilhamon kit jin. Hiti chun ahung tum to in tuni hin foundation course jong chu hung sei be na. Kalung hi iti ti dam, guphulna khat kanei. Kochuam mite hon kapaochamna einei peh uvin. Chuti a ka upa teni in kapaochamna einei peh in. Jingkah khat jong, upa pu kachena jingkah a hung valut in, paochamna einei peh in. Hiti chun kache in. Koima imacha aumpon. Damheu chan amun kalhung uvin, class kala uvin. Boina ima umlouvin kajou thei jouvin. Hiche a chun kei tu EOC a kon kachang in kageh in. Loi le pai ho tu agamla thingthang chu mi Lamka khu sopi nei sao sao ahi jeh chun apang sa uvin. Kei chu hiche lai mun a chun kachang seh in kageh in. Alang khat ni tia la thom hao um e mihem hina chun. Mihem i vahdoh a le loi khat i vahdoh ahile, i chuti da ha, i kati da ha, i ti le nom ahi. Kei chu kachang seh a hiche lai mun a chu ka um. Gehna ding chu hol le, ka u haosa pu te in jong um tho. Ati le, asa le le a chu. Ati le pa sa, ka u ke nu amaho in jong um ahi. Hung geh in i ti tho. Gehna ding chu um tho ahin. Kei kana kigel na ma chu, kachang hijongle, tia hi lunggel kanei a, kakipongsan ahi, ati tia sei a. Anom, anom mama jing in. Class ahung kichai ahile, chomkhat chowkidar te in a kon ka um jin. Hiche chowkidar te in a kon, chowkidar teni nupa na kei dinga chu boi mama jing un. Jingkah nilhah a ngai hung pi jing u ahi. Ka me jong atui kei. Nilhah ahung ni a pung khat ahung a le kol hi kam khum tan. In building sunga hung. Kachang seh kol hi kam khum ta, bi kam khum. I potdoh, noma potdoh thei talou, um dan chu. Potdoh na ding lou chu ima chu kini di lou hi. I suai le amun a i kom le le, tili num, pur ma blanket dim to dim jing. Sound system ti jong le um jing. Bol nung nung chu kibol a le, ko sa Pathen choina dinga chu na. Anop dan dan kati hi. Hiti chun, hinkho kahung mangin. Pathen lungsetna jal in. Ordination tarik 24 in Pathen lungsetna jal ordination ahung kichang jouvin. Hiche ahung kichan jou theina ho hi ka ngaito na hi a le, taona, ajou in kasei tan. Election ahung kipo result, ti mai hitin, ahung kipo ni a chun, in kache so nin, ho hoi ta, ho hoi in nei nu hin, kei to, lung choi to sa, paochamna einei pi, kagel a, kakipah behseh jing, ho hoi chung jong kipa thu kasei. Kati chu, in kei lou, ama hin jong, ajo asei vang a chu, ei ip da ti ta, ahilou le, ei sun jou lou ti ta, ahilou le, i dam chu ken ken. Paochamna einei pi chu. Hiche ho paochamna, ho jal, houbung mipite paochamna jal, kochuamte paochamna jal a hin. Hiche ordain kichang thei ahi ti hi, ahi jeh in. Kati chu mi, keiho lah mi 10 kahiuvin, tuchung. Mi 10 kahinau ahin, mi khat hi tahsa damlou jeh in, foundation course a pang thei lou. Kakihouto uvin, loipa va dinga jong ama hi. Aman da a pang nom ahipon, ama hi pang nom ahi. Hinla tahsa damlou ahi jeh chun, 100 kadol tiuvin, panpiu te, khutiu te, kakiti uva 100 kadol uva, ama chu, iti ti dam, kave, kapiu, ti mai len, ahi, ti dan thil pon. Hiti chun hi, ka um touvin Pathen lungsetna jal in, hiche ordain ahung kichan chunga hin, ajouvin jong hoi nang seitan. Insung nga u te ho, hiche lai khosung u te ho, ordain ihin chan nau vailhunna, chuteng le maicham sempina kin ho, i pastor mangcha a nei sempiu hi kakipah mama jingin. Avel in ho chungin kakipana thu kaphongin. Chuteng le i pastor pa chungin jong apitah in kakipah in. Kamasang ding hinkho jong tamtah tilkhouna einei uvin. U te ahin, nangho chungin jong avel in kakipana thu kaphong kit in. Mihem akihi in, masanga ipi kituh dem ti vang kasei ngam poi. Adih din sei ing. Eima hina a ima ibol thei ding imacha umlou ahi. Hiti jeh chun Pathen mapuina kachan jing theina dingin jong, tunia hung lhaikhom ka u te ho, chule Leilon lang ahin, chuteng le Tuchulai khosung ahin, chuteng le Tangnom ahin, chuteng le ka u pastor pa ahin, chuteng le upa ho ahin. Pauchapna eihe jing un ti chu kaga request nom kit ahin. Ajeh chu mihem akihi jin. Pathen in mopohna eipe hi kasep toh theina dingin ti hi. Ahijeh chun pauchapna hi kithangai mama jingin. Hijeh chun hoilai muna i umnau hijongle, hanlou lhasam akihi jeh chun pauchapna hi kingaina mama jingin. Hijeh chun nahin neipe jing ding jong hi, avel vel a request kaga nei kit hen lang. Kakipah lheh jingin, tuni nikho hun a chun, ajouvin jong hoi hung seitan. Ka u Roba nu ahin, chuteng le Boilin teni nupa ti mai tin, amau teni jong ihung lhatpi uvin, chuteng le, kati chu, ajouvin hoi hung seitan. Amaho hi, u hoi hi achale beidong jin. Dei banga, Meitei ho hellou chan, eiho thuphon ga tele, Burma gam ahi. Burma gam ahi nau chun tu hi, sopi u le nao ga kivet tu jet jet hi um thei lou ahi. Achale ho hoi beidong mama jing ji ahi. Hiche a beidong na chun, anu Roba nu ti mai tin, tia ding ka u hin tin, amaho chakhat hi alungmonpi ahi. Amaho chungin, avel in kipa thu ga phong kit in, seima bangin, kipa thu hi sei ding tam ding ahin, hinla ajeh jeh in hung sei u tapong katin, chuteng le, ka u Baby ama jong, tuni hin, jingkah chu hung lha thei lou ding hitam. Kon ahin bol in, jinga tin ding ama boi mama jing ahi, ahin, aboina ho sep lha a, amia hiche lai muna hung lha thei jong hi kakipah lheh jingin, ama chungin abitah in, kipa thu ga sei in, kati ma bangin, mi bangin houlim them, sei them, akipon, isei masa ding, isei nunung ding ti he masa lou kiin, ti chun, mihem hina in seikhel, seival, ama le Pathen in kingaidam tiuvin, seikha sunsun te ho chu, athuneipa ni bonchina ding a hatah in malsompi tai ti chu, achaina kaga sei te kakipah e. I program te ho, ahung topna lam ding nai to ta. Anei gen golin, houlimna chomkim akiti. Jia mang nom te ho kha. Hun pa hong iti ve. Kipa um lheh jing, Pathen in. Hun pha le, hun kipa um tah eipeuvin tuni nikho hin khosunga le houbung sunga, upa, kichenna a, hung lolhing ho, an neh khompi thei ding le, hung nai, in program, nei te, hung gon le chu, hung kalsong jouse. Naboncha chungin, kipana salam kahin bol masan. Kingaito le, kipa um kasan. Tuni nikho hin, upa hi, keiho, 71 na hin RCG kochom hi ana kiding in. Bul lam hung sei ta ding kati, tun a le, alam all time. Hung khat, sain khat in kakipana, thudol a, kahung sei ding in. Pa Lamtinmang pa hi, mopohna khosunga hi, ana nei masa hin, kochom, hung kipu le mama hi, lamkai hung pang touvin, kum ijat ham khat chu, hung mopo touvin, hung mopo touna kipat sa chun, aban jom ding ahin, Pa Lalsat ahung kit in. Hiche ma banin, Pa Lalsat in kum ijat ham khat ahung mopo. Ahin, ama jong hi, jonkhalna lam le, lhasamna lam ahung nei ta jeh chun, ama kithopi ding chun, Upa Ngamneithang hi, kahung tel kit un. Hiti chun ahung mopo khom lhon in, Upa Lalsat in ahung bei phat un Ngamneithang hi, ahung mopo kit in. Ahung mopo kit jou hin, ama changseh a chu, Hom hao kiti jeh chun thina, Upa thina hi, ahung kitel be kit in. Hiche jouvin, Paomunlal pa, ahung kitel be kit in, mi thum hi, ahi jing un. Tua jong mi khat in eina lhaisan ta jongle, mi ni hita lou, mi thum, ihin kitau, kakipana, buling sel in. Hijeh chun tuni nikho hin, i khosung hi, kho neocha chu ihiuvin. Hijongle Pathen in, amite hi, eikhohsahna jal uva hin, ichung uva mopo ding hi, lampi pha hi tamtah eina gonpeh jin, ihet lou kah in jong, thilpha tamtah hi ahung lhung jin, hiche kipana lenpen jong ahin, tua hin jong, akikipah in. Hijeh hin tuni nikho a, hiche kum laiya, eiho pastor pan ahung sei tan, amaho chan ding le, kipana lallukhuh chu mi jouse chan ding ahipon, amaho a ding ahi atile. Amipi hin tuni nikho a hi, vote na jong nakitel kai u hin. Ahiteng le, asei jong chu nangai diu dol a chu nakitel u hin. Asei se lama vang napan kit lou diu. Atodom langa napan lou kit lou uva le. Tuni nikho a houbung sunga hung kitel a mipi jouse chu vangam niteng le, lomman nachan lou diu. Hijeh a chu tuni nikho a hi, thil hi aman sil le sa hung toh ding chu damlou hung taopi un tin, ichate inaote ho jouse phattheina bohna ding kiti chu, phattheina eibohpi un tin, hiche phattheina eibohpi khankho thudol chu inei lou uva le, seisetna iman kha uva le, tuni hin Pathen ka-oi ati jongle, oi lou toh thakhat hi diu ahi. Hijeh a chun houbung mite phatichan, nute pate ho, na vote lhahnau chu tuni a formula hi, hiche kum lai mun a hi, itahlang u ahitai, insung miten. Ahin, kochom in, khosung haosate jong in kakipapi u ahi. Hijeh a hin, amipite hi, min thil khat na isei a le anung lou tamtah um un, ihinau hi kisei hen lang le, na ngainom lou diu ahi. Hijeh hin sei jong sei behseh da tang katin. Mi lou chal, alhem in ga sei ta le, ka khosung uva hi numei ho hi alou sal te. Pasal ho joh hin thil phalam agel u, numei lang ho joh a thunei joh kapang un hiche kaboi lou. Hijeh a hi, tuni nikho a hi, ikingaito diu ahi. Hijeh chun, kipa umin, hijeh chun keihon jong, Nilhah khat ni chun, Phelboi nu toh phone a kihou le, insung miten ta, program hi kagong u tin, ana kihon jong, hun le phat te ho kanei thei lou dam katin, nanei thei lou ding. Hijongle, tuni nikho e, keiho jong chu amaho kin bolna chu kakipa nau chu kasuhlat lou a le, keiho jong chu mi tu mi cha hina a kakingai lou diu jeh a chu kasuhlat thotho diu in, mi na ngaithem diu e ti la chu kaga phongdoh in, hijeh chun, ipi bol thei, sei thei neilou jongleu hen, tuni nikho a kin loupi tah chu Khonglai mun a ibol u hi, anite se jong nahiuvin, naote se jong nahiuvin, nachoi thei thei, nape thei thei chu, nakipe diu ahi ti chu. Keiho, ana kigotna gam hin amaho iti um keiho bang bang. Kei kei jong kakipah in, hijeh chun, amasapen in, kanu chun, hung hen la, thil kakipa nau suhlatna dinga chun, pon khat gasilpeh nom in, khosung haosa hina jal in, kakipapi in, hijeh a chun pon khat toh gasilpeh khom lhon in kati chu. Ahi e. Ateng le naote ho jong chu nakigu na ba le. Keiho teng aban ban in hung un la. Keiho pat. Keiho jong pe thei thei peu. I diu ahi. Sei jong mai. Masan hitabang, loupi tah sempi u, Ba Pathen chu ka kipah e. Tuni hin ka ngaito na hile, Pathen in ichan gol lou, chan pha eipeh na chunga hin ka kipah e. Ka ngaito na hile, ute ho, hatna ka sopi hon, hitabanga ka sopi u, Pathen natong dinga na deisah nau le na kipah nau na suhlat diu hin, na sopi ho chungin kipa thu ka ga phong in, tiang le, tunia hin, ka sagam hina chun nao kum pen ahi. Ahile chunga keini jong, ajo, masung hina toh, sopi aneo pen ahile chunga, Pathen in malsomna eipeh na chunga ka kipana jeh ahin, anu, pon ve khat ka ve pe khamin katin, tunung le, toha le kilung ta Pathen na atoh jom theina dingin keini jong kipana jong nga salang e, jing ka sei nom e. Atin le, i khosung le kochom sung uva tuni upa li hi um tauvin. Ka deisah pen tah chu, athumai a seilou a, practical a natoh u ti pa hi, na chung chen un deisahna kahin nei e. Tan chui tan kei phat. Naote ho dang dang. Ahin ama hi, alung hi aneo ji e, neo na chungin, mi toh ba alung ji hin, alung kisun lem na tamtah anei jin ahinla. Tahsa gam a hin kavet na le, hin ngon pi ta hin ko mang e. A u te ni sang a thusei ji ma them ja ta. Kinepi um kasa be jeng in, kapa, mipi lah a phondoh e. Tuni hin kave in hile, genthei hahsatna pang ho te ho chun, kisun lel na lam pang in, apa ko ting chu, asei boi pi pi jeng uvin ahinla kei in, kakipapi in. Ichan hui, thil khat hung chan teng le, ilampi hi, katu ding mo hi tia, Pan thahna ila ahile ima hi achal cheh cheh jo ahi. Chu amani jong thohkhatna, hinkho hung mat thei hona dingin amani hi. Ama lampi hon in Pathen ama pui hen lang. Adin mun hon te ho jong hi. Mol tah le lhinglou tah hi hon jong le ho hoi jong. Hita chu kisung lel lel a pan mun hung la a, hung la a, hon dingin Pathen min in kaha ti na hi in. Kihon jong, imacha pi thei kanei pouvin kanao te ho ahi. Ale, kihon jong hin, tile chun, hita hin kihon kana ngaito na kasei ngai le. Ale sele hepa, anung te hi jong le, he nao khat in upa, ol te nahung chan ahile. Kihon jong ipi ham khat bei bolpi uva phalou ham, ti hi kana kihou na hile. Insung mite hon, auto la bol diu nai, ati le. Hiti chun ama bol u le apha e. Kihon jong, kei kham kham kichai ji te. Ti chun, idei dei ipi u le hi jeng a chun ama be bol sa hi jong le. Ti chun, hung kigel kit uvin ahile, tuni hin, kadei dei u, ti hin, kam kichai khom uvin, Mori te ho, hin, koi koi nao te ho. Houlim nom nom le houlim, tuni hi, pha no hin. Tuni houlim lou chu houlim lou ti mai hin. Ajeh chu, hitabang kipana hi, insunga hi um behseh lou hi. Tuni kipana ko va hi. Kipa jeh a kam khat kam ni sei thei tin sei mo jong ha hin khom tin ha sei khom te ti hi. Ha sei nom hin. Tuni hin, akipe nom nom jong hung ding um lang kipe ding hin lang. Kin jong, kakipa jeh in songkol khat. Tisa, ti le ba le, songkol. Ai, ti le ti, songkol khat ka, to pi in, ti kin hung peng kati. Adang le hong chu, hung lang, na houlim nang la, tu na houlim nang la, nang kipe jeng ti chu. Ka pi so na hi e. Phat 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 in tin pau Pathen ka thangvah in, tuni hin ken tamtah sei talouvin, Pathen phat dan tamtah ka sei nom, abul in pan talouvin. Tuni hin Pathen hi miching mithem kova hung ahilou dan tunin ka lungin kilangin. Ajeh chu, tuni chun Pathen lhagao in eipol uvin, ahoulim ho jong ithem soh kei uvin, ngainom jong um thei lheh jeng, kipa um lheh jengin, tunia hung lhai khom jouse sopi u le nao, nachung cheh uvin kakipana kaga phong kit in, ajeh chu ken kaga seinom chu Bible a um bangin. Pathen hi, tuni hin, khovel khantou dungjuiyin, miching mithem tulai khantou dungjuiyin isei ma bangin. Pathen thusei ding jong hi neokhat tulai hi mi akive tan. Ti le tahsa lang thil ho in chen, lou chen, buhing chen ahilou le tahsa langa che le thei ho hi. Ijakai abon a kilom in. Tuni hin kanao, Seiboi teni hi, akilom poi, alhing jou poi katina thu hilouvin. Tahsa lang in kigel a hile, sun le lou min, jing jong le tuni hin kalungthim in lai kahung lhun le kalungthim a hung kilang khat chu Bible a. Pathen hi o, miching mithem te kou kova hung lou dan hi kalung in akilah jeh a chu cheng khat cheng kasei jeh a chu tung pen a kahung pan ahin. Nao teni jong, Jova sei ma banga, ipa nei dalha ta jongle, ipa sul nunga hi, ama toh ban tong dinga hang le hangsan tah pan nalah hon a. Chule, mo ho hoi ding jong, na pasal Pathen in talent napeh hon hi mo koi louva. Mite ho simmo a um louva. Na kingai jinga, lhepna ijat natu jongle, solchah Paul in lhepna hi kasung tah ahi ti banga. Lhepna ijakai seisena hung lhung hen lang, ijakai hung lhung jongle, Pathen lam be jing puma pan nalah hon ding tuni naoten kaga tilkhou nom in, tuni hin, sei ma banga. Pathen in, tahsa lam polam hi ave pon, lunggil sung lam gil aven. Tuni hin kasei ma banga, mi khenkhat coat suit a, kiloupi sah tah ho sang. Pathen thu hi ahat, agun chu chu pa ahi kati nom in. Tuni hin, chule thep mana chu, Pathen a lomman sang tah mu ding jong ahipon. I thei kham kham a mol hitin ching hitin he hitin, ti jongle hen. gunchu tah a Pathen in talent eipeh ho hi, Pathen lam le puma thoh hatah a na pan hon ding hi, chu ka ga sei nom jeh un ka ga lai hin ken jong tuni hin, ka loipa ka pasal toh, ka insung mite toh ka kihou uvin kipa um in tabang a Pathen in, government service jong hilou, tahsa langa lom an sang ding jong hilou, Pathen in, belampu, a belamte vekol dinga ahung tundoh ahi keiho insung min jong ka kipapi jeng uvin, ka tepi hin, ka pasal hin ka kihou uvin. Tabang hi ahi ahile, thupi lou jongle, Pathen loupina dingin pon khat, ho hoi hin, Seiboi hin, silpi uva, khalou ham ti kihon meeting kahung nei uva. Ka tepi ahung thei pon, Jesu na man ei pai ta na banga chu chi pon hi kahung choi uvin, ho hi jongle naoten kipa tai sanpi ho dingin tin ka ga nei in. Tuhin, ka tepi hung hi jongle, ka pasal hung in tin, aman, Seiboi hung silpi ken ho hoi hung ve pen ka tin. Chu keiho phat tan te. Tuni kho hun pha hun loupi tah mai eimasa peh tau, hun loupi na chang masa hen lang. Tuni kho hun hi ka ngai. Tuni nikho hun a hin le, keima insung a hin le, khovel boi umna lah a khosa a kihi jeh kahin, hung thei lou ding dinmun in ka um kha kahi. Da um chu ka kisa mama jing. Khosung kile dong boina neocha cha i umna kho ahi jeh a chun, akinei jeh in, thu le la ho kahi a ahile, ani kho tah te ho hung kitoh khan ahile, da um hi kasa mama in ka nuneo ka hung phone in ahile, ka boi dan thu chu ka gen in ahile, vang le, mi jouse le kibol jou lou, tu le cha ho le insung mite ho toh, kei le kang ahi athei doh se kihe, ahi baby ati. Akhan ka lungthim ei sina mama chu bang ham iti ahile, mi ho nei kiting tah ten thil abol ahi. Problem takin abol to va. Ei insung hi le ji ho le chun, kimai kom kom a nasem thil bol a kihi sek ji kahin. Mi jouse le i he nom na chungun i he jou pou. Ahinla, tu le cha te ho, i thei kam kam a lei ko kom te ho, he le bangma lou mai kahi ve. Insung a ji mangcha bang a ji hi. Ana hiti uva ti thei le, tu le cha te ho le ka um le ko ven ahinla. Bangkim ei gong val ve tu chu Pathen ahi jeh in tuni nikho hun ahin le, ko le tai ahilou le. Hi le man ahilou le boina hahsatna ga chom chom te ho chu ei chom khen nom. I program te ho le, cham cho te ho, hung che ti thei ta in te ho, ke ei pau ha na hi ko Pathen loupina ei jeh in, Pathen chu loupina ei vah pe kit a. Tuni nikho hun a, ji ta, sunga, tin lam dol in, ka sang in, neo jo hi le, khankho dol a chun ka pan kei a ding ahin ka pan neo hi. A dinmun te ho hi ka en in ka hi. Tahsa in le, mi, dan a ka pin a hung lian ta. Mi hin dan bol le, jo le se lo ahi. Pathen in elbai te le amang chun, mi bukim lou te le amang chun, mi pi lou. Abe abe Pathen loupina ka vah pe kit a. Ama Pathen in eiho, ahat lai te ho, apha lai te ho, hatah in Pathen a ding pan le leu le. Bang ding a i nasepna te ho ga i sol lou ding u. Ti hi tuni hun a hung taikhom te ho hi thil nom in. Kei le ka kau lam in. Geuchau tah le masang tah kahi ahin la. Tuni nikho na je bol program i gon te ho hi. Ka ngaito a chu kipah mama jing in. Keima kin le dong te ho chu, postpone a hung um thei te ho hi le Pathen loupina ka pe. Ajeh chu, mi kum hi tui a um a kihi jeh a chu, mi bu bu da i but lou hi le, i chunga action le hung kila mai thei, thil jat chom chom a le min soiselna i nei thei hi jeh a chu. Jeh te ho hi kong ka chu ka va ve da hi le, jeh ko, tuni program hi ka va jao thei lou pha du chu. Na ka sa mama jing ahin la, Pathen in eima pui nan, keima tahsa ngei le ka jao thei a. Nangho jouse mel le ka mu ja ding. Nangho jouse chunga le kipa thu ka gen a. Tuni nikho na hin ka inneipu le hung nom ten ten ahi. Ahin la ama hi doi bol in in a bol jing thei lou mi khut noi a. Mistri na sem ahi jeh a hin a phat te ho hi, ni thum ni li masang a hin program te ho hi akihet masah lou ahi le ama hi, hung boi um seh ahi jeh a chun keima chang in ka hung katan. U te ho, nu te pa te ho, nei ngaithem ding u ka hung don a. Tuni nikho na ka paneo hi keiman thilpeh, hoi tah tah le ka pe nom a, thupi tah le ka bolpeh nom ahin la. Tuni nikho hon in ama lolhinna pachatna chang thu hi le le, ama chunga hin, ka pon su ding le, amani nupa hin silpeh khom ka tin. Ajeh chu bang jeh ham ti hi le, ama jeh bol kei a hung tun theina hi ko jeh ham ti ahi le. Ka pi le ka pu. Tuni nikho le. Ka pu hi atahsa ngai mu lou kama. Ka pi le dam te si kon ka pi chunga le kipa thu ka gen. Pathen in gou chin di chapa pathum. Ye ho la ga neo pen pen ama na sem ding a, belam pu ding a. Ahung gon do te ho hi. Akipapi na jal in keiman le. Ahung somdoh tu, ahung enkol tou tu chu ka pi le ka pu ahi jeh a tuni nikho hin ka pi, ka pu um talou le le ka pi hi ka vah choi hoi nom. Jeh a chun ka pi, ka pi la umna mun a pat in jeh lam hin hung ding doh gin lang chu ta le. Ka nu neo, ka pa neo le ei ding doh pi gun tin tin ka pi hi. Ahoi le ahoi lou pa hi chom ahi. Ka kipah e ti etsahna, jigol chan a la cha neo pen pen, jigol chan a mi, belam pu hi thei ding a la hung tun doh na te ho ahin. Ka pa neo dinmun le ka kipahpi a, nang hung puihoi na jal hi ti ho hi le, ka mu in ka kipahpi na jeh in ken jeh pon hi, kipahna jal in hung silpeh nom hi, ti hung ding doh. Kei jong, tong phat ga houlim ing kate. Phat chu hung sot tho ta hi to ngau chu. Ahi jong le. Ei mite chu, tuni ka sei lou le, hita ka sei dam ti le, phat iti kino jong le, cha chu kingai jeng ahi. Ani, ti dei ahi. Tuni lai tupa Seiboi, hitabang upa ho le nahung channa chunga tuni houlim ho jouse chu ka ngal in ahile, ka lunggel khat ahung um. Haosapu ahung dingdoh in, numei ho chaldan thu ahung sei in. Ka suhkona gam hin, nasa kasahna tah khat, kei jong kaboina tah khat aum in. Ka ngaito jin ahin, khosung le houbung lang hin numei ho hin kiposah le, analna khat um inte ti ka gel to um ji ahi. Tunin jong ken ka sei ding thupi tah ahipon, kipah thu neo khat ka sei nom thu ahin. Tuni hi, chulai L Phayang houbung a hi akilha chu akilha lou ahin. Ahivanga hin mission khat hina chunga hin eiho hi ikichonto jing, ikihou jing ahin. Adeh deh a chu laiya upa thina hi, nangho khosunga hi ken kaha kihoulimpi pen ji ahin. Houbung pu hen lang, ipi thu jongle. Ama hi, ama bou kakihoupi ji ahi. Tu chunga upa hung kilhen ding chung thu ahi, chulaiya hi ken kana gel ji ahi. Laiya katupa Seiboi hi, het jong het pha kha ji lou hi. Ahile upa ama chu, ama chu, ama chu, ti hi ama koma hi, ipi agel ti chu kakihoulimpi jing jing ji ahin, upa thina koma hi. Seiboi hi, het jong kana het pha mong mong lou ahin. Ahinla, nahung kitel kai uva le Seiboi akai e, ahung ti pha ma chu, koi hetpi lou kha, kalungdoh e kei chu. Kalung kagel jing i, ama chu kilom a, ama chu kilom a, ama chu gingcha ti chu kei lunggel ahin. Cha chu akai phat na ken akhon khon nan kalung kagel jing ahile. O, tupa Seiboi hi. Amin mo lhit lheh vanga hi. Ahinkho man hi mipi dei le Pathen dei ahinkho aman kha hinte ti chu kageldohna gam khat aumin. Hiche jeh a chu tupa Seiboi teni chunga kipa thu gasei ahi. Tengle, amani hi, ami jouse chun Pathen lhenkai ahi, iti uvin, ahi nai. Pathen in aphatsah ahi, ama hi. Pathen in abelampu dinga aphatsah ahin, ahivanga chu, hiche aphatsahna pa hung subulhit dinga chu, houbung mite ho vote ihung pe u ahi. Hia chu houbung mite jouse jong ama hi vote nape soh kei jeh uva, hiche upa a dinga nadop doh jeh uva jong vote pe ho jouse chu vang kipa thu gasei kit ahi. Thusei hi ka lhang uva ken kani hi them pen kasa. Nahon, nasim mo mo jin kani hi thema them ahi. Eiho, EOC a director Pu Hari Monlal toh kilou. Thusei hi sao bol lou in chama hin. Tu eiho, houtupa jong khu kahetna jouse a houlimna khu sot tah houlim khalou hi. Ahivang thu khu sei diu lou ha sei tha chet chet na. Kani jong ta, kani chunga kakipah e. Them pen kasa e. Tichun, ipi jongle, iti banga chun, hiche sotkah nauva nangho chung jouse le, tuteni chunga kipa thu kaseina chunga hi, tilkhouna lampang hi kasei lou dei tai. Ajeh chu tilkhouna lampang chu kangai a ahile, sei ding mong mong umlou tai, numei hon. He, lhah soh tai. Thim thei mong mong uvin numei ho chu haosa pu lungtong lheh na lai chu, hoi, tu kile la ahile chu. Koi thu di chu. Ahijongle, kaga toh thu hi bou ve o. Anopna dinga gasei hi. Tuni itilkhou, itupa pau itilkhou uva, isei ho jouse hi a practical a ipodoh u ngai hi. Tuni hiche lai platform a chu ahoi thei chan a natilkhou uva, na hung toh teng le asei se tuni ahile, haosapu thusei le van lam nalut lou te. Thudih tah asei haosapu chu. Ne diu ka. Hia chu vote pe ho jouse jong ama hi upa natoh chu eima tahsa kiha bek ding ahi. Eima ha pan ngai ahi ti chu hina chu. Ti chu ahi nai tiu hiten atoh sung teng eiho inop nop vei khum jeng leu ti kilou ahi. Hia chu vote pe ho jouse kouchom mite hon. Athah jong ahin, chapang jong ahin. Hiche jeh a chu nahung ha panpi diu, asei khel ni, abol khel ni jongle. Vote pe ho jousen nakidop them u ngai ahi. Dopdoh a seiset kiti chu haosapu hin ahet chen tho di dan ahi ta. Chi ibol lou diu ahi. Mi jouse atamjo hi kai kium ji ahi. Vote kipe a, iti kai teng le, anatohna khat a kisim mo. Ahoilou jong kiseiset, ti ho hi, eiho bol ding chi hilou ahi. Ipi khat chu ahoilou va jongle. Aphat mo jongle gache a hoitah a tilkhou ding ngai ahi. Hiche pa ahi, mipi vote pe ho jouse jong ama ipanpi diu chu. Avel a, tupa a dinga nangho koma kaga tao kit na ahin. Tijong kakipah ve jeng un, kei jong imacha kithopina them kanei pon. Upa Kaitha hi jeh a chun, loi le pai nilhah lhung teng le, ahoulimpi nom, akipahpi nom, a in a kholai leng ho aum kha hile, cha ana donsahna ding kei jong dangka 500 ga peng katin, hiche chu kei phatchaina hitante. Kan chi tante. hung. Sunga, Boimangpa, Seiboi, Upa Olden, ahung channa chunga hi, kipapi lou thei akihi poi. Hijeh a chu, kipana jal a, ken jong, hoi kit hen lang, hoi te hi jong le, pon ka silpeh nom in. Kei hi, mi kipana a jong hi, che jou lou. Mi phasetna a hi che jou lou kana hi in. Tuni nikho a hi, hung lou ding jong, ka gel thei pon, hung ding jong ka gel thei pon. Naote ni pa, pasate ni pa, mai ka che lou poi, teni pa, hijeh a chu, hung kalsong ham ham ka hi. Naote ni ngailutna jal a, hung chu ka hi ve, ti chu ka hin sei toh ahi in. Pon chu ka hin silpeh nom in, mabana jong hitia hi Pathen phatthei achan toh peh jing hon na dingin pon ka hin silpeh e, ti chu keima phat achaina a ka hin sei tante. Amasapen in, tuni u le nao sopi sangam, u le nao sopi mite, te banga Olden na, ichan a ba kona toukhom uva, lhagao thulam hihen lang tahsa lam thu jongle isei lhahna te ho, ichan teng ite thei lha, ite thei uvin, Pa Pathen chu loupina chang hen o. Ka ngaito le, ka kipah lheh. Amasapen in, ka sei ding ban in, ka sei nom pen tah chu, mipite jouse, mun chom chena um ihiuvin, ikimuto nau, chule i program u akichai hih lai nei jeng jongle, ikimat khom na theina jal, nabon uvin, kakhut lang kan chibai kong ko. Tuni chun, lamkhat lama iga gel le, in neipa, Pa Lalkhosat, Upa Olden ahin nei chunga agel a ahile, asot thim lheh jeng tan, phat le nikho ana bei nahi. Ahin insung lam kavetna ahile, lhagao lama panmun ana lah na ho, aman eibeisan phat le, sot tahpi hi, sot thim tai ti hi, akium cheh jong ahinla, Pathen in nao Seiboi chungin lungthim ngaito le te ho, kati na vin. Lamkhat lam kagel a ahile, kalha mong mama jengin. Tengle, tuni a isei dang kati hi a, ahivanga chu, chate naote, thilpeh nang nei ding le mule, kaga ngaito le, kakipah. Hijeh a chu kabou kahung ding ahi. Upa Olden iti tengle, mihing khankho hi sei thei hipon. Mihing gam hi thaset chang aumin, tengle kipa chang aumin. Ahile mihing kipa ding thei pon. ti ahi. Hijeh a chu la mun khat in, Chen la Lalpa a dingin temin, kipana pa dei bol hihen. Hijeh chu Lalpa lampi ahi, nangin le ho lou hilem, le insung lam hi ka ngaito ahile, belam puitu a poimo ta. Kum ichan pite ho insunga belam pu umlou poimo ta. Chuti ipi jeh a i ga sem a te. Insunga jong belam pu poimo. Chuti le kochom gam a jong poimo. Hiche dinmun hi Pathen hin Seiboi lungthim a hung chon ta hite ti in dang lang khat lam in ka bel. Hijeh a chu ka ngaito le ka kipah. Naote, chate, insung mite, chanu lama, chanu haote jong ti lou ka gel. Hitabang, loupi tabang a, ka ga kichan hi ka gel. Houlim themna tuni ka sei ding tamtah um. Houlim themna kilou jeh a, asang lam lama Meitei ho ka sei ding. Hitabang phat i nei nauva, chante ngai ga ti tu tina lai uva. Hitabang a, Pathen i chate te ho. Ken, la la hin ka du. Pu ka lunga ka gel, ka gel, ka gel, ka gel, jeh la he ka lungthim a hung. Jingkah lama chu ba sei. Kipatna ja jong chu i la te lu, hoi, sai. Ahin, tuma lam jouse a, mihing gam langkhat lama ga sei ding a chu, i thanop jang lai jong kita ding te. Hi pauchapna kana lunggel le kana ngaito dan. Ka pauchapna lolhinsak pa tha, mona ka don hi. Jing lungngai jin lunggim ma leng le Lalpa i ho. Iti la to ka ngaito ahile, tuni a insung miten hitabang a ahung ngaito nau le, chuteng le insung lama pa umlou ahom tan. Chuteng le tohmun, lhagao lam thu lou la, tohmun, toh ding mun iti teng le, belam pu. Kochom lama jong belam pu poimo, insunga jong belam. Ken a hoi jo chu, hijongle, insung lama jong belam pu akihina. Ka ga sei. Hijeh a chu, phat jouse hi, eima mihing in i dei dei i ti ji in ahi banga, Pathen ei koi koi na gam. Tun jong, ka nao Seiboi jong hi. Panhara ana ke, ahoulim jong kihe tan, chuteng le thugil tamtah pi pastor pa kon in jong ngai tan. Hijeh a chu, i thusei u le, i lang, i ngai tha te ho. Ama jong hapan pang in tin, ti hi, tuni a, kei a u lhasam tah a jong le. Hiche dinmun ahung chan kha. Ka gel a, ka kipapi mama jing. Thilpeh chu ka nei jou pon, jeng jong le. Kam a be, kisei lou hen lang hile. Langkhat lama pa khat jong kita, pu khat jong kita, langkhat lama. Chuteng le, chanu lama hon, chate naote hon, thilpeh na ga nei le ka ga gel le ka thanop ti a chu. Chan chan a ka hung kin to hi. Phat jouse ho, phat te ho, Pathen in eima thusah thei ding ati hi. Ka ngaito le, kipa nau le, kipa nau ho hi Pathen in ei panpi ve ti te. Ti te na ka sei to hi. Ya, chan chu. Ka ga houlim na hin te. I sei khel le, i sei val te ho, ngai to. I sei kha ta sun te ho, Pathen in athu ei malsom pe ta ho. Chan chu, chan chu te ho. Hun chu ahung sot to mama jeng ta. Lele mipite pom ngai takin lei la chut pe ko. La hethem nau ave ding ko. Hona tuhin program top ding hita. Kipak thugenna. Insung lam a pat a Pa Lamsat, aman hun hung kilak in tin. Chujou phat tah chule, hun khatna le, an neh pauchapna eikoipeh ding chu, Upa Lemsang, hitia tolsung kochuam a local chairman, ama eina kisah peh ding ahi. Tun, mite pao a word of thanks, iti seka program neocha hen lang alen le, alou thei lou na isep jikin, chu aban, je hun chu lak kit na, pa kumina. Amen. Pathen in damna pha le hun pha a eimau pui jin, amasapen in ama chunga kipa thu kahung phong in. Chule, kipa thu jong tamtah ingai tauvin. Tilkhouna jong, jat jat thilpehna jong tamtah imang un. Seibe ding jong um behseh pon. Ti bang chun jong, kulagen sei bang chun. Ahinla, keima hung kahi jeh chun, khat khat hung sei kati. Amasapen in, Seiboi chungin kakipana kahung phong in, ateng le, insunga, insung mite tileng, boncha kei tuni kin bol jouse te ho hi, boncha chungin kakipana kaphong in, ateng le, tunia, Pathen thu a eihoulimpi u, i pastor pa, ama chungin toh kipana kahung phong kit in. Ateng le haosapu, haosa upa, ateng le amaho chungin jong kipana atumbeh in kaphong kit in. Ateng le ahung lhaikhom khosung mi teng le pate dol, pute dol, pite dol, tu le chate dol, nangho chungin jong kipana kahung phong in, tunia hi, ima jouse hi, thil khat iga bol a le, ahilou le titi dam, abol lha kitho, ahinla, ahivanga chu lhingjep lou iti dem, mi lunggel hi chamkim jou louva kibol hijongle, hitabanga chu ahung lhaikhom jouse hen lang, teng le keima jongle, kipana ini chai diu e ti hi, kaga seidoh nom teng le kahung phon thei chu, chan chu hihen lang, kakipah e. Akuma, dana, tang noma, Tupa ve le gen ko la, ama chu le ti hen khoneng ban ahi ti chu. I kong thu na he insunga ding ama. Atu hin, pauchapna hi nei masang un, dan le, aksa ne thei lou, ti chu, taksa hi sel lou jeh a. Voksa ne thei lou, taksa hi sel lou jeh a. Taksa toh kitup lou a. Ne thei lou te a dinga chun aksa kibol a. Ane thei te chun nek mai ding u ahi. Hichu medang chu aum poi. Hichu aksa le voksa kibol a. Hichu voksa ne thei lou ten aksa inek diu ahi. Hichu ale hethem lou kha a. Ken kane thei poi ti ahi la. Chi mak khak diu ka lau va. Hichu mipite kahung hetsah hin tin. Tuni hin me hi bat him him dinga chu kagingcha poi. Aneng neng a inek lou u hile, alang hile ikho lou ding dan ahi. Hichu mipite ho, kipah takin ne khom chet hitiu program top top le. Hichu kahung hetsah hin tin tu hin. Ding hitin u, ihun khak ding chu, an nekna, an kong lakna, ihung nei pek dingin Upa Lemsang koi ti ve. Mipi le leng takun. Ding hiti ve. Amen. Nani ni siang nang ni te ka ju te ma ni te pa ma. Pa te ko nang ni te. O Lalpa, na lungsetna le hepina ka chang kin nalai ju. Tuni hun te ho Lalpa hun hoi ta le, pha nei ta mai te Lalpa nangma nei musah nei chansah kin nalai jeh un, kipa ni kin kipa thu te kong tu kin ahi. Tuni program te ho Lalpa, kikong gal te ho, jingkah pasal ka thum ho Lalpa. Na pao na la te, na thu na la te, chu tilkhouna thu te ho Lalpa, phondoh te ho ve. Angailu te ho jouse le, ding Lalpa. Upa, sei ding teni, insung kona nei phondoh te ho jouse chu. Ka henu le Lalpa, ka ngaidoh te ho jouse keima mimal cheh ka lungthim a Lalpa, ka chi lu le kipu te ko te su ke te na lu man tu ke ke nei. Tuni hun te Lalpa, hun khat ta Lalpa, hun chai jing jo le, tu Lalpa min ka hiu ba. Program hun khat cha Lalpa, ka online le Lalpa, ne din to ni ko le poimo ka sim te ho Lalpa. Ahon tu te Lalpa nama, sim tu te nama, sa tu te Lalpa, hun chai, ne din te ho jouse. Alen apat neo ten chang le pa ka ne diu te ho Lalpa tahsa damthei lou ten damtheina ka man u, lhagao lang thanna that to jouse ka chan Jesu ke thina tu na mang ke thupi bitin. Thisan ei tan ka Lalpa Jesu Christa min thengtho tan kong dong ahi. Amen. Hello. Nute ni u pon phe ko da tin ba pon phe kai. U man nu mo le ko mo tuni tak le. Ye tak bi ni na hi ta ki lo. Akiman ne le. Online a ka la. Yes, okay. Hoi bia ko. Phone le, camera phone le ka lu. Blur, blur, blur. Tuni tak hi hi di le, di kin. Di le. Di ku chum le, pa te ka he poi, khanglai te ka he poi. Nute, di te ka atam thei lam, chan ai che te mo thei lam, di kin ki kha ka hi. Ti hi. Ei pon te ko na tin, ken ka hung pon ahi le. Ei tang, el tang nom lam a hi kin, ei pi lou si ki khom a pang ding hiu. Ei lam a dak ki lou ding ahi, ti chu ka hung gen ti ka hi e. Hello. Hello. Tho tho ma po de. Phone ka da tha sa e. Na ka kap dan hi. Ti hi kikap lou, ti kap te le ti a, ti kap lou, ti nga mo. Ti ka bo. Ei ja nom ni lou lou. Alo ka danga hon le la. Danga ti le la. Ka hon. Ama kap du ta ke ai thei lou pi. Ya chi ai. Ma sei lou tu la. Upu pu. Upu pu. Upa Seiboi, Upa Seilemlen, Kochung Upa, ahung a insung miten, Pastor pa ko a maicham a chim nau, ana ve jouse chan chun, ana nga ta.